А тут треба націснути нешта? Мабуть. Ні, Leave Collaboration. Я онлайн Ну, ці ні? зараз. Ось я ще не в онлайні. Може, з гэтага нагоди треба почати. Все, твіч Там, мабуть, пайшов. мені було Вітанки б всім на лепш твічі. прибрати. Ту-ту. Вітанки Олшевич. Твіч пайшов. Все, так, все пошло. У меня трансляции пошли повсюль. Я готовый Ну, принимать ваше я- запрошение. Я іміджа не бачу у Лепуса. Якого іміджа? Ну, малюнка гульні. Тому що не дізвалився. А ні, Льох, ти куди кинув, до речі? окей. Огульну трансляцію? Ці не Ну, кидав? у чаті там, на Дискорді. Болбаталка? Ну, так, де-то там. Він більше. Дякую. Мені дядь А, там добре, каже. я справа Да? знаю. Координація наша Ну. все. Ніхто ж зайшов без Я запрошення. зайшов. А, ти як ети. Як не ведаю. Як клещ. Подкрався, вчепився і все, і смокше. Ну я не в этом сенсі. Як ваші справи? Злий клеш. Так, Льох, ну подкажи, куди ти кинув. Я не бачу, я вже всі чати пройшов. Зараз. Льоха кін. Як це робиться? Ось так. Ось як. Ось. Зараз. Вишей. Ось. Прогульний тут є текстовий. Прогульні, ага. Так, Прогульні. player, О, все, дякую. invite. Так, і пішли эти запрошення. Я бачу всі на місці. Так. Пішло. Чому я Пішла Максиму- плинь. Пішла Вот. плинь. То пішло, звісно. Максим, ти підтвердив запрошення? Все, Скинь. так, я залетел. Кого? Мені чомусь тебе не було. Ну, усё по сутності, тільки мені треба... Чекайте, огульний чат не можу знайти. Покуль що. О, усё, пішло. Я готовий. А ти де, в меню? Чи вже гульні? Я вже у гульні. Ну, дяду це меню догадок показує. Я тебе не бачу у нас у гульні. Так, я так Я розумію, не мені можу треба подивитися натиснути на запрошення. ВРВ, бо ВРВ. О, Так? перший зайшов. Усі, крім Максима. Los Sueños Police Headquarters. Покуль що лодинг Всё, пише. Дед грузится. Не кажи, що у тебе гульня на ХДД. Ні, на SSD. А чому на HDD? У Вадяра Нават калі була так, гульня. што гэта зменіцца того, А у мене Зміниться? на Тамару на HDD. Усі чекають хвилини 3, покуль у кого ХДД заладується на сервер. Ага. Я чомусь, Максим, не бачу тебе у чабрах. Я тебе Джакомат, вітанки. Ти мені досилав? дослав. Максима. Чекай, нам мені ж треба підтвердити в такому випадку зараз тільки. Ну, так ти там не спі. Джока вітанки. Так, колаба на пятерых. 5 самых лепших блогеров, стримеров и кого только и добрых людей собрались. Інвайти. в Киеве. Accept. Ой, вибачаюсь, я блок натиснув. Лепус. Так, у меня одно... повторить? Не, все, не, Не-не-не, я жартую. Все добро. Все, я натиснув. Тільки чомусь він пише, що ти не онлайн. Ховайся від потому когось? что Я схованы. Не, ну я не то, что ховаюсь. Я над усіх ховається. Мне ладно, приватности такие. Шпіонь. Бачу себе. А ми про Шпіон. Discord будемо розмовляти, так? Конечно. Ну, не так. Дома. Тому, а як у нас на гэтым будзе? Ну, я просто налад Discord у мяне дададзену OBS і ўсе чуюць, в прынцыпе, хто мяне глядзіць. А вам ужо глядзіць, як зручней. Аналагічна. Я не чуў мікрафону агульным. Я просто вывожу з працоўнага стола гук і все. Ніяких проблем. Максим, я даслаў Так, Что ты дослал? запрашэнне ў гульню. у стиме там. Ще раз натискать? Яно ў гульні павінна з'явіцца. Ну, конечно, дед, натискай. Ці ў гульні, Глядзі ў Steam акенце, ці запрос. ў чаце. Ну і натисну. Ну, чекаю. Так, Волчари, вітанки. Алексей, ты у нас там як, прогружаешься куди-небудь?
Не, ну я Тайм-аут. зайшов у лобі, я просто хочу удокладніться, що Discord той, що треба захоплений. Він завецца Build Content Friends, правильно? Ён завецца пакойчык гэты балбаталка павінен захапіцца. Прагульнення чамусьці. Ні, тобі треба знайти бал. Треба натисни на балбаталку. Панк Марачос, ти у нас там Яна як? Українка. Може сюди прийти? Диспатч. А, Ну, сюди. не з першага разу неяк праскаквае, піша агульную тыпу вось, ну, гульні, а потым ты адзін раз змяніў на нешта іншае, пстрык-пстрык, і яно вяртаецца куды трэба. Ну, з'яўляецца гэта. Мгм. Так, треба увогуле тут просто націснути на Discord, на балбаталку саму, бо я переходив на прагульні, тому я не побачив Так. добрий гэты exe файл. Добре. Що там гучить уже? Льоха, вітаночки. Шановне, у мене два зараз френди запустили гульню. Гульню. Усе на місці ВРВД. Кого мені джойн робити? Можеш. Опа, спробуй до мене джойн зробити. а Ще потім раз, так? Бо канал. мені скинуло минулий раз. А, тебе не пустила? Так, вітаю нового фоловера Подали Озов. Вітаночки, дякую за фоллоу. Як фоловера зовуть? 6 глядачів у нас зараз на твічі. Хто не підписаний зараз на Невідомо. YouTube канал ВРВ Gaming TV Buy, одразу подошли, підписалися. Один чоловік застався до 1000. Шановне, зробіть ласку. А, у 999? Так, Ага. Ого. 999 глядачів. А ну быстро, один чоловік туди ж і підписався. Підписчиків. І завтра прийде гэты. Монетизейшн. А ну, 1000 баксів одразу просто лясь на картку. А гэта трэба пасля 1000, типу, яны Так, прыходзяць, ну, основная Так что монетизация в full size, она после 1000. Повний алерт усі на місці. Дякую, дякую. Павінна ў гульні акенца з'явіцца. Гэта З'явилося, все ще раз натиснув. О, Це не. нарешті потемніло все. Я б яшчэ ведаеце, што параю. Хто стрыміць, паставіць кнопку мьюту якую-небудзь на кібордзе, каб размаўляць з гледачамі. Ну, я звычайна мьючу, каб усім этэр не засіраць. Во. Ну, гэта калі... Ну, не Ну, да, абавязкова да. зараз, як-небудзь, калі час ёсць. Тут ёсць мютінг увогуле? Ёсць. Ну, ён недзе ў срацы нейкай Дискорде. засунуты глыбока, але ёсць. Я не памятаю нават дзе. На ладах там хуткіх кропак ён павінен. Ну, хуткіх Кейборд. быць. Толькі якую-небудзь такую, каб не задзейнічана ў гульні была. Треба педаль на пол покласти, каб натискати. Я натиснув. Do you want to enable crossplay? У нас що, кросплейники ще є на платформах? Ну, у гульні самой не павінна быць. Чакай. Хто зна. Не, чаму Максім не можа далучыцца, не разумею. Да вы там, ну, сконнектились, А, сябраваліся точно. ў Steam. Так. Ну так. І он пише, що я не можу долучитися на сесію. Session in progress. Чому? Що це? Вийти зайти? А слухай, Ну, нет, поспробуй. слухай, минулый раз у Клемса была такая проблема. Ага. Файлы провер. Свои. І Ну, файл З синтезу. тимом? Так, Алексей, ти зайшов у паті? Ну так, я стою ось. Это не я? Леша, ти бачиш, я тобі киваю. Смотри, у меня есть граната. Что з її Ага, робити? все, чудовно, пойдем. Потім ми тобі покажемо. Тут чомусь вона не відчиняється. Ну тому що ти Для не у безпеці Battle Mode. подається. Ходи сюди. Ось тут підходи до столу, нажимай на F і можеш вибрати собі loadout. Там любую зброю, яка тобі там сподобається. Там є у нас primary, є sidearm. Sidearm — це звичайно там пістолет, револьвер. Ось. Якби там Перевірили, воно кількість поспіхово, амуніції. до речі. Ну, я не розбираюся. растлумачыў складновато это, конечно. Там по амуніцыі. Блин, а як бачыць акно переключыцца на цябе?
Ну толькі ну табе трэба першае змяніць армор, там будзе армор and munitions, табе трэба выбраць heavy armor. Вось. І потым у вэпанах выберы сабе што-небудзь. Ну што ну з чым ты звычайна гуляеш у гэтых Ножом. у шутарах? Да, конечно. Тут ёсць нюанс. Там людзі таксама са зброяй. Чаму так цемно зрабілася? Вось. Таму Ой, я выберы щось- сабе Я взяўся штосьці, не? Вось глядзіце, я ўзяў сабе штосьці. Гэта падыдзе? Не, сонечка, пачакай хвілінку. Зараз я пагляджу, што ў цябе там на стрыме бачна. Так, усе на месцы. Так, ідзі да сталу. Так, адчыняй. Бяры, што там у цябе ёсць, якая вінтоўка. Ой, давай паглядзім, што табе ўзяць. Так, адчыняй. О, тебе, мне падаецца, 415, так? Вось. Вось. Адчыняй оптику. Табе патрэбен Holosight XP і XPS3. Гэта тое, што табе патрэбна. Потым табе трэба Sacom Suppressor намазал узяць. Angled Grip і Laser Pointer. Ай, чакай, тут шмат ты мне англісізмаў зараз. Што там? Не Што ж спешайся, напісана? Паша. Збираєш? Combat Grip? Не, Angled. Ага. А чаму Пасяродкі. ён тут? А чаму не вертыкалку? Яна ж больш дае вертыкалкі, па-моему. Ну, Ці не? хз. Що яшчэ? Ну, вертыкалка, яна просто vertical recoil reduced, а гэта А, почекай. horizontal recoil і increase at speed. Angled grip. Ну, Добра, а што там Sacom. апошняе? Апошняе Overbarrel, што там робіць? Underbarrel, Лазер. overbarrel, так, laser pointer. Галоўнае, не бяры PQ-15 інфракрасны, бяры просто звычайны laser pointer. Мгм. Вось, гэта будзе у цябе праймары. У sidearm можаш взяць 19 глок ці 5.7. Там бачыш? 15 глок. Ну, у цябе бярэта Ну, ты стаіць, потым калі я сабе правильно выбераш, што бачу. спадабаецца Ну. жаданню. Можаш выбраць, што спадабаецца. Што хочаш. Тыпу... У прынцыпе, ты мала будзеш. Я браю ўзяць адзін набой толькі для пісталета. Так. І ўсё астатняе браць на асноўную зброю патронаў. Нават Зараз Паша ведаеш, шмат што ще. можаш на пісталет браць, там унізу ёсць пераключалка. Ну, ты калі аберэш пісталет, які табе больш Мгм. падабаецца, можаш взяць B92X, гэта бярэ. Прыгожанькі можна ці не? Ну, які табе Ну, падабаецца. Глядзі, лепш бяры там, дзе набою больш, у глоку 19, напрыклад. Да, вось у 19 глок, Глок. 5.7 і... Глок 19. Тут што? Г19 пістол. Все, добра. Оптыка трэба? Канешне, Ну, ставь так, сабе гэты самы. Я браў RMR RMR. DOT. Да, RMR DOT. Можешь поставить компенсатор, тут табе больш Куды важна Максим дзеўся? кампенсаваць. Тут я да, спрабую перазапусціцца, але ж не працуе гэта Ой. ўсё лайно. В сэнсе? І флешлайт. Ну, то бок Не, ён скан не файлы трымаеш? праверыў, нічога няма. То бок, Мгм. типу, ўсё Не было нармалёва. памылак. Не было. Все? Можна Замовіться. перезапусціць, Так, я думаю. глядзі. Heavy Уже Armor, спрабаваў. Лёша. Зараз Не, я паспрабую яшчэ перезапусціў, нейкі. можа, сесію. Ну, ці так, вось. І па новай. Алексей. Heavy Armor. Зараз яны скончаць. Выберы. Трэба, каб з Максімом разам можа рабіць, хлопцы. Давайте сесію А, перезапустимо. ну так, Максим давайте лядзі. перезапускаем сесію, вось. каб- Добра. Будзеш навучаць. І спачатку далучаем дзеда Максіма, потым мы ўсе астатнія прыгаем. Добра, будзе інструктаж на пачатку. Attention! Тут бегаць нельга? На пробел. Прабел Прожимаешь, гэта руля опускаецца і ты пайшоў хутченька. Да, і толькі Мгм. тады ты можаш бяжаць. Чаму мне Добра. Максим бачна? Добра, складана. Нічого Толькі з собі. працы прыйшоў, а яшчэ тут трэба навучацца А тут яшчэ убіваць думаць. людзей. Галаву дурыць. Тут то трэба наадварот не гэта, не забіваць. Ага. Ну, глядзіце. В сэнсе не трэба забіваць. А што рабіць тады са зброяй? Ну, трэба ж жаданых не мёртвымі пакаваць. Цывільныя ж павінны перажыць Ага. наш штурм. Для злодзеяў гэта опцыя, таму як бы... А, вось Так. яно што. Так. Это калі зусім добрымі быць, трэба ўсіх жывымі ўзяць. Ну, каб самы высокі рэйтынг. Ну, там адзіны гэты самы
Шлях да гэтага гэта просто набіраць лаунчеров, флеш-гранейт і просто ўсіх закидываць, каб яны там ахіравалі. Joinable, усе на месцы. Не joinable. Так, а вы кинули спасылку куды? Зараз я дадаю. Зараз все будзе, Давай. не хвалюйся. Мгм. Everything Так, will мяне be Максим perfect. чомусь зноў знік. Ты можа сапраўды Чакай, яшчэ раз пераправяраў файлы. Не, у Steam тебе Не, чаму? у Стиме. А што са стымам не так? Не Ты ведаю. бачыш, знікаеце адзін у аднаго. Ну, ён мне піша, што ты зараз гуляеш акурат такі ў гэту гульню. Ты ў мяне не Алхімік знікаеш. А так нажми join the game. Чакай, зараз гульня запускаецца пасля праверкі. Ага. Алхімік, квітанкі. М, м. Ну просто Максим... А, во, з'явіўся. Угу. Націскаць праз гульню ці праз Steam лепш? Ну, лепш праз гульню. Праз гульню. Добра. Ну, в прынцыпе, і так мусіць працаваць, или чаму? Пайшла за пампоўку, хоць ты цёмны экран. Так, Егор, я табе ўсім даслаў, Лёша, Егор таксама вам наслаў. Долучацца, так? Мне нічога не даслалі. Штамп висить. А вони полурики-то Ой, пустые, что за нах? Ну, во, Максим долучыўся. Не выкінула цябе? Чекай, мне ще чорний екран. О, У тебе йоу! автобус? Я на місці. ВРВ нема поки. Зараз я в процесі. Давай, холера, я тобі кулер подрубив. Здрасте. Тут О, як у контри атрымліваецца механіка, ты на кнопку націскаєш і йдеш тихо. Так? Это на контрол ты ў прысядзе, просто Ну. ідзеш, ну, звычайно нормалёва, а каб бегчы, ты нажимаешь пробел, у тебе опускаются рули, и ты бежишь, потом ты нажимаешь еще раз пробел, ты можешь стрелять. Get your hands off me before I slap your fucking teeth out of your Ну, mouth! гэта ў полі ўсё адчувацца будзе больш. Мальчики, хлопчики, Ну, кто давай. новички, Ну, глядите поставлю. за Гляди. ліхтариком. Глядим за ліхтариком. Идем. Трэба сказаць, Усватрум. з чым мы будзем дзейнічаць. Флэш, бэкі, тады трэба акуляры начнога бачання. Но Треба окуляры фотку. по дефолту как были. Ну, яны ж не Так. ведаюць, якія нават. Зараз я все розкажу. Хлопці, підходимо до стола, так куди свячу ліхтариком. Все, прожимаємо F і вибираємо екіпу. Вам для початку просто, ну, базова рекомендація. Weapon это Assault Rifle GA416, але калі у вас ёсць там нейкія улюбёныя вінтоўкі з таго, што вы можете побачыць, можете ўзяць іх, там, напрыклад, МК-18, АК-платформа ёсць, SLR-47, ёсць... Ой, так у меня тут заховалось. А, ну так добра. Гэта просто больш, ну, для деда. Можете выбраць там сабмашинган, але, ну, з сабмашинганамі я вам раю браць ці П-90, у якога просто, ну, по 50 набояў у абойме, ці берыце уже UMP-45, каб просто экспансіўкай стопаць персонажей. Выбіраць сабе там прыцэл. Я рекомендую на рулю ставить соком сапрессор у якости мазала, глушака, альбо ДТК, і выбирайте там все інше, що вам подобається. Ось. Не стрымлівайце себе ні у якіх ваших там проявах. Можете браць любой вепон, ён будзе больш-менш раляць, але типу, ну, базовая рекомендація гэта 416 Хеклер. Ось. Ставьте оптику. Моя особистая рекомендация это Holosight EXP S3. Ось. Балістик мат. Да. Ну, ці балістик мал, ці соком Ні. сапресор. Не, балістик маск обов'язково. А, балістик маск. Ну, гэта хто жадае, калі вам прям. Ну, я не ведаю, у меня просто звычайны хельмет.
Ну, чаму Ось. балістик маску, ты ж таксама бароніць галаву ад стрэлаў. Ну, я, карацей, я вырашыў паміраць. Heavy Armor Ceramic Full, калі што. Калі Armor Munitions. Вось так. А вы так смешна выглядаеце, стаіце одну кропку глядзіце, як шэрці нейкія Ты там... неадукаваныя. Ты там ідзі выбір... Ну, армор настраивай. Не могу. Так, мне только лайтовая. Не, тебе трэба выбраць хэвік. Там прожимаешь, там будзе no armor, subvest, light armor, Heavy, heavy добра. armor. Вось, Front, выбираешь back, heavy. full. Full керамік. Добра. Усё? Вось. Так. І там у тебе будзе long tactical. Так, гэта пад пісталетам такая строчка. Ага. Вот. Так, вось. Ты можешь взять Tactical Shield, можешь взять Battering Ram. Я бы тебе, до речі, рекомендовал взять Battering Ram. Ты будешь за мной идти. Я буду тебе тыкать у якую дверь, ты будешь разбивать. А калі гэта будзе не тая? Хто вінаваты? Не, гэта будзе все та, я абяцаю. Вось. Ну, значыцца, ты будзеш вінаваты, калі што. Вось. Яго. Ты переключись на munition slots, погляди, что у тебя есть у якости там зброи, там primary ammunition, это, ну, основная амуниция, там будет armor piercing и будет GHP. Ты можешь взять там, например, 4 armor piercing и 3 GHP-шки. На пистолет, ну, на пистолет можешь взять одну GHP-шку, але у тебе револьвер, ну, револьвер такое себе, але нормалево, хай буде. Вось. Гранаты, ну, можешь взять флешбенги, они больш-менш самые эффективные. И можешь взять себе тазер. Тазер одну штуку, будет 6 электрозарадов. Ты мне столькі пералічыў, што мне столькі не хапае, у мяне няма слотоў. Там Ответы трэба ўсё. Нет, ты пераставляць. просто можешь зменшать и додавать что-то. Стингера мінус, тады так. Так, тазер стингер одного. можешь убирать. Можешь один тазер взять Угу. и все остальное у флешбанги закачивать. Ты казаў 3 GHP-шки. Ну добра. Не, Тады просто как флешбанг. бы можешь пополам ставить там колькость амуниции. Потому что ну, GHP-шки, коли ну, не заармаваныя челы, то лепш их ну, GHP-шками бить. А Всё? это до сенсу доходит. Так, и Headwear, хлопцы, прожимаете Headwear, выбираете Ballistic Mask, як Лепус вам жадае, потым там ніжэй будзе строчка з Night Вось Vision'амі. на VRV Gaming Ring будзе 1000. А, я ўжо зрабіў тебе 1000. Вось. О, лепше! А, я Ну, 1000-тысячный, Паша, все, ты это не отмажешься. Я просто с другого аккаунта зашел. Я не ведал, что я Всё. не подписан. Ты ж, лепше. Тебе бутылька. Жартую я, не подумай. Я тебе маляю. Ляпнуў. Так, усё? Я погляжу. Адпаведна ці не? Не, Night Vision выберите, выбирайте Где? Night Vision, ну там ось где Helmet выбирать, там альбо Ballistic Mask, альбо Ну. Helmet, и там будет снизу Night Vision, о, бачишь? Вось, выбираете Night Vision, ну больш-менш, ну у вас будет доступный NVGS и Мгм. White Phosphor поставьте. NVGS, White Phosphor, White Phosphor будет вам крыху лепш бачно. Вось, ну и Anti-Flash Googles бярыце, Мгм. калі вам дазваляе гульня. Вось, все астатняе гэта кастамізейшн, гэта ну панты, Леша маску не пранул. але наконт пантоў А, я нет, бы вам дверь equipped, по-моему, не? Читаю. Газ, маск, антифлэш гулс и повинна маска у тебя прануться. Ну, тут крышку Ось. заблытанная такая менюшка. ну вось альбо маску, альбо Меня просто загоняет твоя камера гэта. А, Ballistic Mask, NVGS. Все добро, тогда. Все. Вось. Вы можете переключить на кастамізацыю, хлопцы, і можете падабраць адзенне, ну напрыклад больш-менш падобна на вайсковую мультыкамку, тому що там все чэлы такія, ну ці пазваны яны альбо такія
як гэта, котазалежныя, яны там абдрыстаныя, ці калі мы там дойдзем да нейкіх чарарук, яны будуць, ну, больш падобныя на такіх, типу, нават на паліцыянтаў, я бы сказаў, больш падобную, і такая, типу, аднолькавы стайл адзення. І калі мы ўсе будзем чымсьці падобным на вайсковых у мультыкамі, то мы будзем, ну, больш адрознівацца, ад іх будзе менш рызыка friendly fire, таму як бы майце гэта на ўвазе. Можете просто там штаны штосьці такое мультыкамавае ці пясочнае выбраць, боты і арморы. Вот. Зачынена. Ну, не, дык тое, што адчынена, там, мабыць, ёсць нейкія colors. Осторожно, Павлик, ты не напараджвай, каб імёны знікнуць яшчэ са спіны. Чакайце. Ну, я думаю, што не павінна. Ну, там ёсць заплечнікі, якіх знікаюць. Пакуль? Не, так ім заплечнікі наогул не трэба, ім, ну, гэты, весты. Ну, не, я разумею. Просто калі будзеце мяняць, там, што там з чым яны з заплечнікам, з разгрузкай панамяняецца гэта. Ну, Макс, Лёша, ўсё добра. Толькі, па-мойму, у Ягора нейкі заплечнік. А не, ўсё добра. Фізра напісана. Фізрук. Фізічны кіраўнік. Фіза, это... О, это Фіса, гэта ж гэта сама паштовая служба федэральная, там щось такое, там ёсць ж мішн пра гэту Фісу. Добра. Ну што, хлопцы, давайте пакрыху рухацца на нейкі мішн, ці можа вас на шутінг рэндж звадзіць, пастраляеце крыху. Пойдем постреляем. Пойдем пастраляем. Не, бляха, анімацыя ходьбы не быў сраўшышся. Тыц. Ну, тут лётаць не трымаецца, як гэта. Ну, бегаць тут не трэба. Біўся на шляху да рэнджа. Я, можа, ну я шметы... Не, я, ну, ці Макс, ці ўсе на месцах, то есть ім трэба... Нема нікога, толькі чел якісь. Не, Макс, ну... Макс, это ты? Так. Гэта ён. О, все добра, вы там. А як Квад. чаргу пераключыць? Attention! Чарга и одиночные переключаются на X. Под бэкспейсом она вам включает лазеры и лихтары. Вот там под бэкспейсом над Enter'ом такая, типа, ёбнутая кнопка. Там дисплей и музыкальная стоит. Она вам уключит лазер и включит гэты самый. Down and keep your hands up! Ух ты, ёб твою мать. Вылаяўся. У тебя да, на F вы занять коленную позицию и не выёживаться. Коли вы нажмете один раз на это самое, вы взяли свой, например, primary weapon, так? И вы нажимаете один раз, вы просто перезарядите. Коли вы нажмете два раза одинку, и у вас уже в руках ваш primary weapon, вы измените тип набоев. И что, им разные набои, сказал уже? Ну, их будет там 3 GHP-шки и 4 У меня все однольковые какие-то. Я думаю, добро. Ну, не заморочитесь. не, Это коли дорастете, уже будете этим заниматься, это просто так. Вот. Я на вот не дорос. Можете целить, можете, например, целим и нажимаем P. Коли я правильно помню. А, не, хлопцы. Целите и нажимаете О. Так. О. Ангельскую. И у вас типа будет с лазера. Типу як збоку глядзіць. А это на больш кароткіх дыстанцыях будзе, ну гэта ўжо вельмі, там, калі ўжо ў кватэры заходзім, вам пажадана на О, ось так. А лазеры і ліхтары, гэта, ну, у мяне на клавіатуры 4-та клавіша ад О, ось такая, лазеры і ліхтары, вы разумелі, дзе кнопка знаходзіцца. Ось, я бачу, просто атрымалася. Ось. Крычаць заўсёды трэба.
Да, як тільки бачиться Тільки тіло, двері кричіть відчиняються. на нього. ви- Dim light. Drunken lights. Light stick out. Chem light. Больше На меньше цех всё это что? зразумели. На цех. Хемлайт. Это лайстик. Так, это Окей. лайтстик. Коли помешкание чистое, скажем, Light помешкание stick out. чистое, один человек кидає Chem лайтстик, light. тобто ми ведаємо, що сюди вже більше не треба Chem light вертатися, out. там все якби готове. Dropping light. Дискотечна эта палочка. Ну, дискотечна палочка. Во, Ой, бляха. Я скончились. Курщики. Добре. все, выкинул 10 штук. Нормально, зато тут дискотеку можно. Алекс, Муви, танки, Редерно, топ, enjoy, дякую. Дякую за пожидання. Кому там, бляха? Поколіпать себе под ноги. Гранати кидаємо від себе. Як тільки ЧК єдналася, містер Граната нам більше не сябр. Не, Чому от мені? коли ти тримаєш, потім так, кидаєш можна собі. Почему у меня Ну, нет окей, таких... окей. Ось, наприклад. Далі. Ось сюди, коли подійдете до гэтага помаранчевого контейнера і нажимаєте F, apply. Я забився. Лёша, ти не забився, ти глуханувся. Ось, О, кидаємо що за паті? собі. Що за паті пішло? Тут Кончилися. Де ще набить? Я ж кажу, ось тут у помаранчевого контейнера. А, все. Ходиш сюди і забиваєш. Помаранчевий контейнер. Оранжевий. Що Чому за він помаранчевий? проводи? Потому что Ну, оранжевий, помаранчевого кольору. помаранчевий, А є? помаранчевого кольору. На F. У Усі мене зони чомусь інтеракції йон відбуваються просто на F. метал лавога. А, може я не сюди прийшов, мене хтось і завел. Помаранчевый на столе. Ось він. Ось він. А, ось все, він, все, ось він. зрозумів. А тут просто набойчики. Просто- А де Ні, гранати? Ні, ти нажав один раз F, і у тебе вже гранати обновилися. Да? Але ти набрав стингерів, і вони, ну, как бы... Ну вот они соправды, тут же просто набойчики. Да, да. Так і живем, не соправди. Так, а що тут є ще? На 5? На 5 это ось якась там балдура. Так, все на місці. На 5 ти достав піпінг том. Гэта така труба, дякуючи якій ти можеш поглядати під двері. Это каб ти не заходив у невідомість, а підійшов і таки глянув, що там. І так, і, ну, просто нажми на... А хто медик? Это ты? Паш. Медика нема. Ніхто У тебя не просто вийшов. крест у тебя просто на... На дупі? Да. Ну, така розкладочка. Это его бундесверовский крест, правда. Ні. А у меня еще есть Я какие-то ножнички. Кто это? Гэта мультитул, каб открывать двери и резать растяжки. Мгм. Ну что, Так. Лепус, давай, мабуть, сходняем на Мільданін мішн. Там больш-менш просто, там у основным гэта аматары котов забароненых, тому мы повинны Мільданін? не померці. Мільданін. Какими... Ага. Гэта, по-моему, Home Invasion. Першая ці другая миссия, там, где у гэта Dormitories. Все, сквад, збираемся в брифінг-румі. Потихонечку подходим. Зараз нам тут... До речі, на камеры включаются шаломы у ваших напарников на литеру Т. Вы можете натиснуть, у вас з'явится окно с камеры, и вы можете бачить по этой камеры, ну, переключаться между... Усей На южерт. На якую? На якую? Т. Т. Толік. Мгм. Ага. Ну, Толик. Ті. Гарбат. Так. А як виключити? Все вже? Утримлюєш Т, і вони Утримлюєш, не включаються. включаються. Ага. Так, подходим в брифінг-рум, шановні. Так. Почкуємося вокол головного стола, ці кофейного апарата. Так, все, давай, брифінг-рум. Для психолога. Лепус, да, хто до психолога, хто на каву, все, пан Хмарочос, всі на місці, все, збираємося. У них то так само толстый четверг, у них они пончики идут.
Не самый тлустый. Тлустий чвартик. Так якую мапу я не зразумеў цябе. Home Invasion, Мільданін. Мені подається, вона називається. Чи А, Dormitories? Home Invasion. Ну, Home Invasion есть Dorms, Narcos, Lawmaker. Dorms. А, Гатачука називається Мільданін. Тормоз. Пробачте, Який дав поход? я- Огнёвый, дав- полночный? Без разницы? Паўночны. Ну, так. Так. Я Марачос, ты ўзяў гэты гранатамёт. Моцна. топ. Всё, Брал? Выбраў мішан, бо я не бачу. Яшчэ не прыйшло. Полночный. Ну все, Так, зараз... хлопцы, падыходзім, збіраемся, прожимаем тап, у вас открывается ваш асабісты ПДА. Утрымліваем тап, і вы можете больш дакладна праглядзець, якія ў нас ёсць таскі. Bring order to chaos. Гэта затрымаць усіх, хто як бы падазроны, хто аказвае супраціў, хто спрабуе напасці на афіцера, таксама падабраць evidences. Гэта тое, што падае з нашых падазроных. Гэта ў нас будуць ножы, пісталеты, assault rifles. У нас Любая ёсць зброя. mission rescue all of the civilians. Гэта ўсе, хто цывільныя, хто не зладзей, але іх таксама трэба пасадзіць на калені, вельмі лагодна. Магчыма даць адзін падзатыльнік і звязаць рукі за спіной Набіг. і аставіць сядзець. Вось. Але набій толькі тады, калі яны супраціўляюцца. Калі Вось. свеціць там тэлефонам табе ў твар ці яшчэ што-небудзь. Калі яны спрабуюць павыёжвацца на вас, падыходзім, альбо шмаляем з тазера, каб яны адразу разумелі, што тут неправы, альбо набі просто рулей даем у бубен, каб яны таксама зразумелі, што яны неправы. Глядзіце, хлопцы, ёсць названне мішана Dorms, SWAT Operation Order, там ёсць укладкі. Наводзіся мышкай, нажимаеце Civilian, гэта 100% те, каго не трэба забіваць. Ёсць Suspects. Майкл Перес. Гэта тыя, каго жадана затрымаць. У нас ёсць дзяўчына Нэталі Осмонд, Віктор Артега і Умберто. 5'10", 5'11". Ну, высокія, што 1,75 м усе. Ось там Умберто 1,80 м, 1,76 м, а Віктор Артега ось 1,81 м. Упітаныя такія, больш чым па 100 кіл Здаровыя. Таму вось. Ёсць медыа, можете паглядзець, што там як. Ёсць аўдыо і ёсць у левым ніжнім куце ёсць мапа. Мапа у гэтым выпадку мапа больш-менш паказвае агульную планіроўку, але што я вам скажу, там багата пакояў, яны перагарожаны заваламі, таму там будзе складана неяк мувацца, таму адзін іншага прыкрываем, ходзім па калідорам, трымаемся, галоўна нікаму нікуды не бегчы. Вось. Таму вось, калі вы гатовы маральна, анальна, прожимаеце кнопку Y, і мы адпраўляемся на свет прыгод у раён Грынсайд і будзем штурмаваць там літоўскі Бендрабуціс, карацей гэты Інтэрнат. абшжыцця, інтэрнат, так. Хлопцы, не спім, прожимаем Y, дзед, Не працісну. Не Алексей. націскаецца, як з таба выйти. Тап. Просто Таксама. нажаць таб. А хто гэта ўсе на месцы інжюрыць? Параніўся? Не, мы все інжар, тому што хтосьці гранатамі кідаўся. Толькі Wargaming Hellsі. А дзе трэба падлікавацца дзесьці? Не трэба нідзе лікаваць, все аўтаматычна. Хлопцы ж прожимайце Y. Y жмём, каб усе былі рэдзі. Вось, все, цудоўна. Все, не чапаем Y. Зараз мы поедем, зараз будзе дзвіж. Парыж. І карацей, не спяшайце іх забіваць намертва. Калі страляйце пад ногі, над галавой. Калі не слухаюцца, можна над галавой таксама стрэліць, яны тады прыслухоўваюцца. Толькі калі Ужо бачыце, што Карацей. руля на вас, тады ўжо страляем. Карацей, як у фільме Сікара, you must be engaged to engage. То есть яны патрэбны на нас clear and present danger, то есть прамая і ясная пагроза. Вось. Усіх астатніх не трэба страляць. Лучшым флешкамі, калі што, але заўсёды кідаем толькі пасля таго, як крыкнулі, што гэта паліцыя і гэтак далей. Вось, не забываем клікаць A. Заклікваць. Так, будуць тыя, хто ссуць, яны будуць здавацца самі.
Ну і Лепус, глядзі, мабыць, Мгм. давай так, ты хмарачос, і з Мгм. з вами пойдзе Алексей, а мы з дзедам будзем асобнай парай А працаваць. можа, я б на тваім месцы, калі нас 5, 5, ўсё, што ты б Мгм. камандаваў ззаду, 2 каманды і гэта. Ну, неяк падзяліліся мы, я не ведаю. Хаця не, бессэнсоўна. Мы ж усё адно раздзелімся. Не, мы ўсё адно раздзелімся. Ну, як мінімум, одна двойка нам просто павінна падняцца, хаця бы заблокаць другі паверх. Хлопчыкі, дзяўчаткі, прожимаем клавішу, каб уключыць ваши лазеры і ліхтары на абодвух зброях. Толькі калі ўключыце ліхтары і дакладзеце, што гатовы, тада мы вырушаем. На якую? Над энтером такая слэш. У меня просто клавиатура, яна китайская. Ну, над Нема энтером слэша. клавіша гэта слэшик. Это backspace. Вы пра што, пра лазер? Пад бэкспейсом. А Да у меня на нема мышцы больше клавіш. гэтых. Ёба. А на клавіш, на мышцы ёсць дадатковыя клавішы? Ну, так. Ну, ось табе павінна спрацоўваць лазер, Паспрабуй звычайна на ёй штось. забінжаны. Воу, так, штосьці ў О, каго. Так, ліхтарик мне якраз запусціўся. Ось. Так, А ліхтарик на Лепус, Тебе Тая лазер і самая Night Vision. кнопка. Лазер, Так мы ж ось. не брали. Night Vision, кнопка N. N, Night. Максим І ліхтарик. страляем раней. Все, судово. Посадил. Ой, Бля. Пацаны, пачатак цудоўны, багата абяцаючый. Вырушаем па крысе Да. парасе. Дед Максим, ходи сюды. Так, где Егор? Так, ну, уваход Меня горить Дед, ліхтарик бери ці ні? батл рам на Не, пятерочку. отпусти на месте. На пятерочку. И хуяк. Лепший. Отходим, заходим. Ну что, кто идет Я- наверх? Я и дед, мы идем наверх. Вообще на месте с вами тогда? Дед, не спешаемся, глядим. Егор, со мной? 1 минус. Дед, спереди. Чекай, И он стоит на перебунтовуюся. коленях. Егор, Дед, тримай коридор. дед, Іду. я доглядаю коридор, іди до гэтага чела і вяжи його. F. так ми навчаємося, ми глядім, як працюють. Все, Профі. лепше. You can't treat people like We this. can talk. We have one suspect Дед, in подходь custody. до Короче, трупа, коридор там пусты. наводься на пистолет и прожимай Але F, каб ёсць упаковать перспектива. evidence. Что далечину может вывести со здоровья. Кому аккуратно выбиваем. Дед, Добро. идешь за мной, глядим дверь, ты глядишь гэту дверь, я Ну, что гляжу, тебе, что в Егор? коридоры. А, ты не брал раму? Леша, заходь. Дед, у нас там у покоя Открыть есть прямо центр. челы. Глядзі ў Просто гэты контролюй, покой. каб ніхто адтуль не вышел. План, які, Егор, давай с тобой разом прочищаем Дед, стой, иди сюда. три Гляди. двери з гэтага боку. Белый дверь. Так, Дед. я бачу. Справа. Справа, три белый двери дверь. справа, а потім зліва. Бери бетон. Леша, тримай коридор. І Пробивай. тримай у полі зору Отходь. свої двері з правому боку. А ми Заходим. почти сюди. Так, тут чисто. Чисто. Вяжем. Дед, вяжи його. Stay here. Do not get in our way. Контакт! Once the enemy turns, Дед, вяжи Блин, мы гэтага. подозреваную забили, подобно. Подобное не было. Вяжи. На F. Леша, here for you. глядзі, карацей. Усе параненыя, забітыя, любую, усіх трэба вязаць. Падыдзі да іх, Entry team натисні to F. talk. І ты Security звяжеш team там. type. Где Диана? Воля жить. Бачиш? А есть ліхтарики? Белый дверь. А Night Vision Точнее, включи. О, я перший. First arrest. чисто. Як Night Vision робити? Н. А, так, це було як... Дед, там мирные, не стреляй по их. Мирные. Добро, дед, Почти. покидаем. Кэмлайт. Заходи в дверь слева. Леш, Заходи в Кэмлайт. дверь слева. Доглядай. Я за вами, я за вами. Вертаемся назад. Тут один шел стоїть. Ти
його бачиш? Кубається, ні, він зайшов за стіну зліва. Іди за мною таким А випадком. ні, здається, гэта була інша жанчына, не І він на коленях. Ой, там хтось є, ось далей. Подиходь, Хтось біжить, хтось пробіг. Чекай, Подиходь, біжи, можна Май. цивільний. калі ён пабяжыць, Stay down and turn around. Хто там Я стріляв? поранений. Мені атакували. Contained. Дед, вяжи його. Turn around. Don't make this worse than yourself. давайте вы вдвух паспрабуйце гэтыя дзверы. Заходзіце адзін. Ти там заводишся ці як? Down to talk. Так, ти Suspect in упакував їх? custody. Іди сюди. Чекай, тут пістолети. Так, упакував, красавчик. Іди сюди. Вяжи тетку. Ягор, ты нож жанчыны падбіраў ці Лёша? Мгм. Хто-небудзь нож падабраў Turn around. жанчыны? Keep your hands up. Нож? Я... Глядіться. Notifying 10. Entry team to talk. Suspect Lead, is this is secured. Doc. Notifying trailers. Контакт. Сходи. Дед, ходім. Ти там заглядів уже? Здаецца, Так. Нам треба Лёша, гляди. ось. калі што Ходім. правай кнопкай можна скролом націскаєш і можна казаць яму Я move заходжу, to. ти глядиш за Кажеш мною. move to, Чисто. move, Чисто. Light stick out. Кемлайт вийшов. my position, ён до цябе ідзе. Ідем. А, ти відсюди пішов. Я заходжу, ти за мною. Дед, Блін, зайшов. я не розумію, Так, Кемлайт. так. Це, Ну, це, понять, не можу. Кемлайт. Dropping the chem light. Немає її ножа. Дед, подозрони. А, вон нож Прикривай мене. знайшов. Дай простіну. Зліва чисто, Яка? дед. Подійди, будь ласка, покажу тобі одну хрень. А, Дед, і дед, двигаем. Так, давайте. Вяжи його. Police, down on the ground. Stay quiet. Move, my position. Що тут відбувається? Херняненька відбувається. Сам в шоці, розумієш? Дед, красавчик. Рухаємо далі. Подозроний. Я гляджу у той бок, там подозроний. Лодний ході направо, гляди на правий бок. Don't resist. Тут нож на землі. Так. Кричав. Лев, Suspect is in our custody. Talk. Requesting Trailers are clearance. Так, ми, хлопці, секунду, брифінг маленький, задання. Ми всіх арештували, Great work. подозреваних. усіх. Подозреваних Подозреваних усіх. Around slowly. Подозреваних усіх. Чудовно. Леша, вернися назад до мене, I have клас, to cut покажу through тобі for our одну штуку. safety. Там Виключ білі двері ще були. Ти бачив? Element to talk. Night Civilian vision. restrained and ready Doc for here. transport. Great work, ходи entry сюди. team. Keep it up. Бачиш, лежить клас на землі. Поднимайся сюда, наверх, Не і у бачиш. тебе повинно з'явитися F. Drug Так. secure. Ось, Ось, це хто красавчик. Ельден, їх треба збирати, це Secure вообще. the area and Він we'll світить, А, ножи. кольором чи ні? Ага, все. Evidence, так? Що, відчинять? Він святився Дед, жовтим кольором. бери батлінг рама А, чиняй. добре, що туди. І так ось... Сорочка, двоє пробив, злітає, пішов. Ну, ось я так спакував, це значить підобрали. Коли не Ходим, спакувати, глядим. ну, типу, не знаю. Дед, у сусіднім покої, чел, я його гляджу, я його бачу про стіну, виходь, обходь. Виходить. Я кинув туди Ага, кулак. виходь і заходь у сусідній покой. На чим ми спинилися? Повз кудись. І голос, no fucking way. Красавчик. Заходь, кричи, F. LSPD, don't move. Ось, дед, ходи сюди, ось він, я його знайшов. Літаю. Так, У куті, скрабі миш. а, хлопці, Procedure. Держи його. Хто? все, можна в'язати. Можна в'язати. Lead to talk. Suspect Talk in to custody. element. Trailers en route. Все, дед, протягуємо догляд. Гляди по бокам. Гляди. Контакт! За стенкой, осторожно, гранату. Вверх, женщина. поверх. Бляха, у спину потрапив. Я Сорі. Все, дед, спускаємося, будемо допомагати хлопцям. Кинула Давай. зброю. Другий поверх, зачищено. Як це чинити? Ні?
Fucking bullshit. Не працювати там у правоохоронних... Блядь. Я бачу чела, і він став на колені. Хлопці, я підсвічую його лазером. Хтось його в'яже. Ми вас бачимо. Positive contact. Talk here. We're ready for him. Дед. Я тут недалеко. Power trip. Що? Девка достала нож и чикнула. Ти пірожив? Пирожил, на счастье. Пробачьте, я запаниковал. Вітаю. Буває. Нормальово. Ну, добрали нож, пистолет. И рестрейн обов'язково. Ну, вяжем навіть забитих поранених. Блін, это... Так, всіх, кого поранили, вяжем. Хлопці, доглядаємо, що, як, де. Коли що знаходимо, репортимо, але, ну, з більшого всього. Більш-менш. Ні. На мой погляд, все вирішено. Ми все вирішили. Тут же нема схованих. Бувають сховані. Ми знайшли, ми зарепортили. Давай Лешу зводим на другий поверх, покажем мапу. Так. Так, сапраўды, хлопцы, збіраемся. Где? І на ліхтарик, йдем на ліхтарик, я там свечу у небо ліхтаром. Ось, все, йдем у головний коридор. Кропка рандеву. Так, это кто? Лёша, это ты? Это я на тебя ліхтаром свечу? Угу. Ходим. Так, тут не вообще. Иди. Ось тут другий поверх, тут все упакованы уже. Там Ходи сюда. Ля хвастается. Не, ну дед, ну мы сюда ну всех запаковали. Ну, Просто. было легко, там супротив был только до одного, не? Ось. Ну, мяне Ось бачать тут чекали. Алексей на дизайнера. А тут, до речі, є отшивка, коли тебе цивільний забиває, то тебе дають там отшивочку. Ось тут настільки все Лох чудово, по житті, прикольно. яка это отшивочка? Ну, типу так, лох Цивільний по житті. тебе. Лох по житті. Ось, можете поглядіти, наколькі тут цудовно, наколькі розпрацовщики, якби, зробили все, як гэта було. Ось, як треба. Так, дизайн, зровня, всякие граффити. Вообще, это просто бомбично. Лепше. Ну, Ліхтарик блін, на я яку не ведаю- кнопку? Ну А? все, F, что На F? F. Ні, це. А головне, не Це- прострели нікого. А Ні, кем ну це лайк гэта ж це? палка, гэта мала, яка світиться. Светлого. Леша, погляди, у тебе снизу, слева там позначены кнопки Kia N, C, D, А, Division, так. MG2. Б? Не, Что B, B? это Гэта переебать комусь рулей. не, вот я ткну одному. Такие можно ходить на этой граффити, разглядать, они такие смешные, страшные. Кейборд. Граффити огонь. Equipment, direction. Reload. Equipment. Flashlight. Бля, треба ніяк згуртуватися усім і сфоткатися. Блін, от би у От гульні ти, був бляха, фотомод яшчэ. Інстасамець. Некий мод есть, а ты не глядел. Неколи записывал видео на вот целые внутри. И это новое себе кино такое, реальное про нас. Ты не бачил этого? Не видаю где. Ну, але Ну тут я ж есть як раз дурний пункти. просто бігаю, стріляю. режим. Ну, это для медиа-креаторов. Контент креаторів. Що, хлопці, прожимайте Y, тому що, ну, на мой погляд, ми все зробили, а ще хтось Lead, там this is прожав. Doc. Nice work, entry team. First round's on me. Добре, полетіли. Чудовно. Ні, чудовно, ми добре зайшли. Soft Objectives, Suspect Secured, Civilian Secured. Я видел, снеди сгубили. Хтось проїбалась, але все одно, хлопці, ми Лічні вельми є. добре. Гэта вельми добре. Вышэйшая адзнака. Френчик результат віншує. Ну, гэта, ну, не вышэйшая гэта S, але у нас А+. Мы все зрабілі як З треба. культом S Нельга взялась. нельга Это нікому супер, загинуть, типа. нічого пропустить нельга ніде. Ну,
Гэта Але ўсё складана. адно Гэта мы добра. толькі з нелетальнай зброяй робіцца. Звычайна. Ну, как Мы бы, добра надзей. адпрацавалі. Мы добра адпрацавалі, тым не менш. Так, варочаемся ў кватэру. Так, Так. варочаемся ў кватэру. Ідзем да хаты. Так, Ну, што далей? падаецца, Ну, далей можна па стандартным мішанам прайсцісь. Можна, напрыклад, гэтага медіа ёлупа заарыштаваць. Это там 23 гигабайта ў секунду, ці як яна там. Бляха, там такая цесная мапа, так я не люблю. шчыра кажучы. Нет, ну давай іншую. В прынцыпе, можна, каб хлопцы прызвычаіліся да толкатні. Так, у прынцыпе, і любую мапу ім падайдзе прызвычайвацца. Шчыра кажучы. В прынцыпе, так. Не, можна было б што-небудзь такое не паўтарацца прайсці. Пачаць там, хаця там складаныя всякія пошты. Пошта складаная. Трындец складаны. Там можа прыляцець на год не Да, зразумее. там мне трэба будзе браць гэты загонны прыцэл, каб ну хаця бы выглядаць, дзе там гэта чэрці сядзяць. Там думаць трэба. Там думаць трэба. Мы не рабілі элефант. Школу Элефант. з выбухоўкамі. Хлопцы, I only joined the А, force. там Нет, специфічная гісторыя. Ну давай, I don't бярем have the элефант. Там, right да to рэчы, є feel this сачыўка, shit хлопцы. А мяне можа таксама не мадарыць. Ну так, 100% хоча. All right, everybody, settle Трэба down будзе and listen спачатку up. знайсці We've got бомбы, active shooters in the потым Watt Community дэактываваць College бомбы. campus. From what we know right now, they are contained inside the science wing. But we all know that Карацей, Я думаю, лакацыя прышпільная, элефант гэта... Раскажы пра брифінг. Ты што? Ой, хлопцы, у мяне не працуе пераключэнне паміж гэтымі Mission Brief, Civilians, медіа і мапу. Падзалагалая гульня. Карацей, хлопчыкі і дзяўчынкі, нас чакае вызваленне універсітэту. Ну, да. Зладзеі у колькасці, калі я правильно памятаю, 4 ці 3 злодзеяў, яны ўсталявалі 2 бомбы і яны захапілі універсітэт. Наша задача заляцець, Lights stick out. за 200 ці арыштаваць злодзеяў, потым знайсці 2 бомбы. Галоўнае, 2 бомбы галоўна знайсці за першыя 15 хвілін. Мы находзім 2 бомбы, потым один чалавек бегае ад адной бомбы да другой. Гэта павінен быць ці Лепус, ці ўсе на месцы, ці Хмарачос, ці Дед Максім. Тады вы ўсе атрымаеце адшыўку. Don't fool me twice, ці don't fool me once, але карцей, ну гэта такая моцная. Галоўнае, мы спачатку знаходзім 4 абэбусаў, ці 200 іх, ці арыштоўваем, потым знаходзім бомбы ў 2 лакацыях, дэфьюзім, один чалавек забежаў на одну, забежаў на другую, дэфьюзім, атрымліваем ачыўку, потым ідзем да арыштоўваем цывільных. Ось такі план. План капкан. Тут не будзе Лепус, ну у нас же difficult не hard, а стандарт. Што? Difficulty стандарт. Ты? Ну все, тады не будзе ловушек. Расцяжак? Не, да, не будзе. На хардзе будуць, на гэтай мішані ёсць расцяжкі. А на стандарце няма. Можна потым будзе схадзіць да чалавека-птушкі. А, так там наогул гэта самае ізі. Там можна на 2 групы раздзяліцца, але трэба ўзяць C2, каб адчыняць дзверы. Адна ціма на першы паверх, другая ў падвал. І ўсё, там- мы прыйдзем да ўспеху. Ну, прыклад. Там, канешне, гэта. На эску было глядзіць. складана. Прайсці Ну, тую так. місію. Ну, з лаунчерам не вельмі складана, таму што там іх толькі 3. Там гэты і мудзень і 2 яго падсоса. Але там даюць ачыўку, калі ўсе гэтыя рэкордеры памацаць, дадуць ачывачку. Якія рэкордеры? Там ёсць гэты, ну, voice recorder, тыпу. А, трэба знайсці, я не ведаў. Так, я іх там 7 штук. не заганяў. І калі ўсіх знаходзіш і пражымаеш, то даюць ачывку. Ачывачку. Ну, паглядзім, скажаш тады, дзе паводзіш. Каб усе здаць. А ты думаеш, я памятаю, але... Ну, прыкладна памятаю.
прыкладна памятаю. Там же невялікі дом. Будынак хат. Не, галоўнае адчыніць усе дзверы і за гэта дефьюз трапс. І ўсё. Там, ну, все нормалёво. Все будет заебись, хлопцы, все будет заебись. Элефант. Уключаем основные прилады на ваши Lead, основные this is зброи, Doc. лифтары, The лазеры. active shooters aren't willing to cooperate. Move in. Я, дед, мы идем у бок, хлопцы, идите у центральный энтранс, и он справа там. Дед, маленький, Добрый. мы ходим. Так, кто со мной пошел? Судовно. Зараз асцярожна, могуць быць ворагі са зброяй і прастраліць нас. Поднимаемся. Добро. Другі лестница. паверх хто-небудзь трымае. Так, Doc, Дед. new element. Notifying Thames. LSPD, don't move! Так, першы паверх. Можаце вы, я пастаю, патрымаю верх, ці гэта, ці пайшлі з кім-небудзь ніжні. У нас ці ў іх? Стреляем. Это у нас. Минус. Чекай, бінтуйся. Бывает. Ничего. Упаковываем. Контакт. Гранату? Я уже стрельнул в эту ланчу, вариант. Бежим. Там цивильный. Головне его не ёбнуть. Бля, куди он сибався? Ладно, похер. Йдемо далі. У серверной. Все, сдается. Направо. Get out of there now! Come out and Hands get up! down! Don't Lee, move! get out of there! Evidence secure. Come out with your hands up! Цивик. Один арештованный. Держу. І тут Дед, держи у Так, выход. We're ready. This This is is Doc. ready. Trailers en route. У северной бомби нема. Добро. Рушим далі. Дед, рушим далі. This is Нікого. Doc. Trailers incoming. Ми тут не шат. Put your hands where I can see. Дед, бачу цивика. Прикривай мене. Вяжу I його. have to do this. Так, Ягор, гэта я з этого боку. Гэта я тут. Тут зачинен, не ламайце ноги. Туди далі не пойдемо? Нет, покуль не пойдем. Идем. Я... Туалет. Чисто. Get down and put your Тут hands я За наш зачинен. туалет. Чел. Цивик. Вяжу. You're gonna be А okay. дзе Лёша? А он АФК. А, Не, он АФК каля автомобиля. Get down and don't move! зразумеў. Тады пайшлі разам, я не пачуў. Хлопчики, хто-нибудь бачив бімбу? Не пікала нават. Чё Тут пайшлі? Руслан. Это я тут быў. Дед. Туди пішов. Наша. Ходим. Аккуратно. Hands on your head, now! LSPD! Конференц-зале. Так, мы пайшлі, Вот хлопцы... тут бімба, я що робіть? Стой, колея, ось охраняй бімбу. Добре. Ну, а що? Дед. Пошли допоможем у Судовно этому. зашел. Пошли. Не, у конференции чисто, На другий поверх. Судовно. Дед, заходь. Я на Заходь на другий- правый бок, я гляжу Я б на налево. другій йти його. Чисто. Есть якісь? Вяжем. Suspect is bleeding but Make them unconscious. stable and proceed with mission. Дед, А як він живий після далі. таких траплянь? Хто потлумачив? А, він в броніки. Рухаем. Наші там. Я не бачу бомби. Kill. Pick it up. Еще там Хто так там само такі злосні? сидячий. Дед, Так, а где, блин, ни одной библиотека. бомбы не было? Несколько человек. Цивики. Отчиняй двери. Баттлинграм. LSPD! Цивilian killed, Блядь, хто зробив? да. І Де він стоїть? цивільний кіл. Зліва, за дверима повинен бути. Все, прильот. Element. Хлопці, This is ми Doc. трох прийняли.
У нас об'єкти вирятувати усіх громадянських. Тому що забили. Похуй, шукаємо Бомбу, бомбу. там час вже йде. Entry team, Шукаємо бомбу. this is a delicate situation. Be Як вона виглядає, в принципі? Всіх в'яжемо. excellent work. Don't stop now. Все на місці, ти стоїш на бомбі? Ну, не на нее, а Trailer's побач. ready. Talk to lead. Enemy talk. Civilian good to go green. Добре, шукаємо бомбу, ще арештовані зв'язані. Не чіпайте їх, уже бомби треба знайти тільки. Там чисто. Уже все чисто. Нема вже ворогів. Ну, а бомби так само. А бомба яка на вуглі? Шукаємо. Пішіть, Ти люди, зрозумієш. А, я Talk не here. пішить. Коли побачиш, ідем. Я знайшов бомбу одну. Все на місці, ти на першому поверсі бомбу знайшов? Не, на поміж першим і другим тут же є лестница. Судовно, судовно. Тоді- Лепус, ти знайшов другу бомбу? Так. Добре, розмініруй, усе на місці, опиши, що ти бачиш вокруг себе. Так, Бачу стол, всякі банери. Лепус. Ти бачиш Лепуса навколо себе? Я бачу, де Лепу зараз, так. Я ведаю, де він зараз. Тоді хай робить, Леша зробить ачивку. Що робить? Хто кричить? Бо я не ведаю, де. Закладник. Нічого страшного, то ніяка паніка. Всі арештовані. Давай, розмініруй, Берло, Леша, і держи повернися. там, Я роз- де я. Ось. А Ти хто? розмі... Ти Дед? мініруєш? Леша, давай, подходи и прожимай, разминируй ее. На L. Ну, На дефьюзинг. LMB. Дефьюзинг. Процесс пошел. Ну, я гляжу от камеры, Знайшли? от Лепуса. Та Ну, ні, на так, камери. Судовно, Так, судовно. Леша, разминировал? ну, ті ще Talk to зараз. entry team. Готово, Всё. иди за мной, иди за мной, иди за мной. Леша, иди за мной, иди за мной. Буля, пускайте вже, нема По погрози. 2 рази розмінірувати? Так, вот другая бомба, Разминируй ее. Леша, давай. Пошел. У дефьюз. Ну, тут якийсь такий кубик Рубік, його треба соловити? Ні, не треба. Не, бомба. Так, обов'язково. Спочатку Рубік. А потім вже дефьюз бомб. Ну, Добре. А коли... А, ну все. No more bombs. Ось ачивка. О, лепше. Є ачивка Full Nuance. Так само. Еее, Всім дали красавчик, ачивку. full nuance. Пригожуни. Coming. Красавцы, Proceed with красавцы. caution. Що? Так, у нас повинен ще бути один цивік десь там на першому етажі. Чекай, так Першому що ж поверсі ви польоту. Не, там один долбойоб збіг. Так, Ми блін, коли з он дедом тут щось заходили. написано, виконано. А, ну можна так. Lead, this is talk. Situation is diffused. Можете Що? No програмувати, further threat. що виконали. Так. А, вже протисно. Хлопці, навіть ми усіх цивіліків не засейвили, але ми отримали редку ачивку. Це добре. Ой. Ви отримали Два? ачивку. 2 цивільних забито, ви що там наробили? Ну, гэта так здарылася. Ну, это Паша, все. Там, Ну, не, там ён просто пробегаў псіхолог один зараз гэты накидує. самы. Там просто пробегаў один гэты саспект і там трапіў пад чаргу. Ды що ти їх гэтак гасіш? Яны небяспечныя, толькі калі ўжо гэта схаваўся, Не, дык яны што? стралялі ўжо ў нас. Дык Мы з схаваліся. дедом атрымлівалі дамаг. Мы ўжо ўсё пашлі. Але забілі цывільных. Ну, optional. Collateral damage. Ну што, ідзем на гэтага мудня старога. Ну, давайте, так. Пан Хмарачос, у тебе есть С2? Такое питання. Конечно. Цудоўна. Тады, мабыць, ты пойдзеш на першы паверх усталюеш, Пойдзеш адзін. а я з дедом пойду на падвал. Мы з падвала зойдзем, пахнем там, каб хлопцам было весело. Вибухівку буду гэта. Ну, пожадана взяць. Ось. Можна твістед нерв потім завести. Де Щось еквіп був? ця Я місія вже була забув. зовсім коротка. всё, SWAT юніт зліва там усе. Це все ж. Може, у меня ліхтарика нету, потому що у меня не промацований он. Не, ты повинен альбо ліхтар Або усталювати, лазер. альбо лазер. Ось. Так я все Ти шукав. будеш включати або лазер, або ліхтар. Мгм. Так а навошта мне лазер той?
Не бачно заўсёды. Каб лепш, ну так ты яго ўключы, блін, каб лепш Я цэліць. растлумачу. Лазер, каб мы бачылі, куды твоя руля накіравана, звычайна Прикольно. бывае. Трэба, ну, ведаць, крыеш ты там, напрыклад, праход ці яшчэ што-небудзь. І на лазер гэта дазваляе бачыць. Ліхтарык нам няма сэнсу, таму што у нас ПНБшнікі стаяць на Ну, на лбах. пістолет можна ўзяць ліхтарык там. Ну, можна калі на просто, пісталет. ну, карта дзень, і нам просто ўжо трэба там куты даглядзець, дзе там у куце скрабе мыш, і гэта ўсё. Нам Ось. трэба арыштаваць Герарда Скотта. Гэта будзе чэл у лахмотцях такіх Так, і абвешаных з калашом. і бранёй абвешаны. Таму Яго трэба глушыць пажорстка, Гранатамі. там трэба прям ось кідаць флэхамі, стінгерамі, але пажадана яго не забіць. У яго будзе 2 падсоса. Агулам 3 энемі на мапе. 3 чалавекі. Ось. 3. Міны, наконт мін. Да. Хлопчыкі, дзяўчаткі, міны. Будуць лавушкі з флэхамі, будуць лавушкі з звычайнымі гранатамі. Ваш таргет падысці да дзвяры, сесть на кантрол. І у таго, у каго ёсць вось гэты тэлескапічны падглядач. Падышлі пад дзвер, паглядзелі. Абавязкова глядзім на вось гэтыя касякі дзвярэй злева-справа, ці ёсць там расцяжка. Калі расцяжкі няма, значыцца можна ўваходзіць у дзвер. Калі расцяжка ёсць, наводзімся цэнтрам на гэтую дзвярную ручку, і там будзе pick or puck door. Нажмам яе. Дзвер крыху прыадчыніцца і з'явіцца нацягнутая гэты стрынг, провалака. Прыселі на кантрол, пражалі, раздыфьюзілі, і толькі тады адкрываем дзвер. Інакш яна ўзарвецца. Крацей, Пераразаем дрот, толькі потым уваходзім. Крацей, дзверы без дазволу не адчыняем. Так. на гэтай мапе так дакладна. Ну, мы з гэта дзедам больш пойдзем праз падвал. Максіму Так. і Лёшу датычыць. Да, Ну, вы- Ягор, вы ты ж не ужо чапайце. меў справу з расцяжкамі. Ну, вы не чапайце, мы з хлопцамі вам будзем адчыняць пакрысе. На 4 што гэта? Трэба адзін раз паказаць, каб вы зразумелі. На 4 А што ўзяў? Мяне кліны пад дзвер. secondary ammunition. Скінь гэтыя кліны, яны бесполезныя. І што Там гэта? будзе secondary ammunition, типа C2, гэта всякие пісталеты, каб дзверы замкі адчыняць. Вось, напрыклад, як у мяне. Так C2 што гэта? Гэта просто... C2 гэта выбухоўка, каб адчыняць дзверы. Ты падышоў да дзвяры, наклеў C2, адышоў за кут, пражаў, яно ёбнула, там усім стала херова, і толькі тады мы заходзім. А як выбіваць дзверы? На Тараном? F, але на гэтай мапе ты не будзеш выбіваць дзверы, таму што калі ты будзеш выбіваць дзверы, я тебе ёбну... Не-не-не. Натрапіш. А трэба вось гэта прылада, ну, якая выбівае дзверы, или можна просто... Не, тут гэта прылада не трэба. Табе... Ну, бо У дзеда выбухоўка. Максіма яна ёсць. У дзеда Максіма яна ёсць. Ну, то бишь кожны можа выбіваць дзверы на F. Не, ногой. Можа, Але не ўсе дзверы гэта будзе выбіваюцца. ногой. Вось. Ага. Не все дзверы нахуй выбіваюцца, так? Можаш ламаць нагу, дарэчы. шкодзіць. Да. Таму, ну, твой мейн-таск, як чалавек вось з гэтай спадглядальнай штукай падыходзіць і глядзець пад дзвярымі, ці ёсць там, ці не. Ці ёсць там расцяжка, ці няма. Я растлумачу, калі я пабачу першы. Давайте пакуль не... Ну, А у тебе ёсць? Лепус, Мяне ёсць заўсёды гэта? У ёсць. цябе ёсць, так. Мяне кліны, і я дзвярны злодзей, карацей. Пагналі. Ведаеш, чаго не хапае ў гэтай гульне, гэтага хуліган. Ось, ведаеш, гэта такая типу гваздадзёр і всякая Ну такая так. херня ў пажарных амерыканцаў. Ну. Все, хлопцы, прожимаем Y. І не Яшчэ спяшаем. жмем, і галоўнае, не спяшаемся. Можна закидваць іх гранатамі, флешкамі будзе, толькі Так, дзверы... так, так. Ну, уважна. дзверы першы раз мы заходзім праз C2, каб там, ну, нармалёва ўсіх прыглушыла. І толькі потом уже, ну, флэхамі працуем. В карце я оставил C2. Так, бяры. На L, local team, що гэта? Хто не ведае. На L. Я першы раз. Мы до такой херні ніколі не доходзілі, Лёша. Гэта, пэўна, перамовы ўнутранага чату. Team local. Типу, переключацца. Раз, два, тры. Типу, калі падзяліліся, Вось гэта?
Так, Ні, певно. ці. Я чув, що працювало. А чим ти, Ягор, включаєш рацію? L. Ви. У Ві? меня Ви. А, это я Максим просто поставив. О, локал працює. Гэта L переключае чат. Ну, Па-па-па-па. калі шчыра, то гэта вельмі файная рэч была б, каб адзін другому не перашкаджаць, ну, каб як па рацыі размаўляць. А калі вы гулялі ў Six Day in Fallujah хто-небудзь, там зусім ачмурэнчык зроблен, там, карацей, мікрафон працуе аўтаматычна, і калі ты размаўляеш у мікрафон у гульні, такое адчуванне, ну, што ты ўжо жыўцом гэта кажаш, а калі чалавек Хлопцы, схаваўся за Ігрык. сцены, тады Ігрык ён не пражалі, працуе, хто і не трэба пражаў. націскаць кнопку. А у меня худ свалил. Как я это вернуть? Які хуц, ніяких хуц. Ну, я не бачу, просто у меня нема гэтых баннеров. Зараз все вернеться, не хвилюйся. Добре. У гульні нема хуцу. Та ёсць. Нема. У жыцці ты маеш на увазе, уцу няма. Ды і Ну, у в гэтай жыцці- в гульні жыцці ж нема. таксама нема. А що за хуц? Ну, этот... Поінтери, коротше. Блять, я навіть не ведаю. Ось калі у гульні Элементы тебе показує, інтерфейсу? так, де енімі ось гэтай галочки, ось гэта все. Певно, нейкая кнопка і Лёша выключыў просто яго. А яно было? Мне падаецца, ёсць. тут нема такой... Мяне Шо- ёсць хат. А що гэта мы подразумеваем под хадом? Ну, зараз ось заладуецца, я табе скажу. Ну што, там компас, паказчык усіх прыладаў, колькі засталося. Компас. Мабыць, на Так. V? У нас цемна На стол H. у камандзе, хто гэта? Ха-ха. Ну, зараз паглядзім. Ці гэта ў машыне, а нехта? А не, это Ягор. Our negotiators Лёша. lost contact не with ведаю, the меня suspect, нічого не and we уключається. believe they have set traps. Так, хлопці, йдемо на правий У бок. мяне компас, твоя фігура паказвае, наколькі ты траўмаваны. І ўсе твае рыштункі. А, так, рухаем. А, хлопці йдуть направо. Осторожно, виходять може бути на балконі, ззаді. ось тут чел. Так, а ми... Дед. Так. Лепи с хлопцами направо. Уже Заходим. Не стоим. Дед, идешь за мной. Так, ось хлопці, хто за мною йде, ось тут ставяться кліни, наприклад, теоретично. Паша каже не користатися, а я користаюся. Ставиться клін, коли ми нейкі двері пропускаємо, откуда може вийти ворог. Садишся і блокуєш. Так, стоп, дед. Хто со мною? Не той шлях. Егор. Что Егор. пошло не туди? Я подивлюся. А, не, сейчас зрозумів, що куди пошло. Тут ось з балкона може Дед? виходити. Дед. Леша, Сюди стань за зверни генератор. увагу. На другім Генератор поверсі стань і балкон, на вийди. його може вийти чоловік. Мгм. Так, я зараз чекаю. Забиваем? Як я працюю? Ні, чекай. Тут Я готовий до поглядів, подриву. Міни нема. Можемо ставити. А, ні, стоп, розтяжка, ребята, тут накривання як стоїть. Вона ж так само вибухне, ні? Вибухне і забере Земліку. нас. Леша, Руки тебе є вилізли. підглядалка під камеру? Так, есть. Іди присядь. Не чиняй двері. Хто гэта Блядь. зрабіў, бляха? Макс, как бы промол, что? Ні, я відчинив двері. Заходим по кричению, не спешаемся. Давай Я розсадку. загинул. Мы все закинули. Ты натисни двері. Кто відчиніть. загинул? Я? Я ничего не натискал. Макс, лево. Натиснув. Я натиснул на Ctrl и все. Ну не ведаю, не натиснув. Бля, ну ви, хлопці, зайшли, нічого. Ну, Та як ти, то? я хотел показать тогда. Ну, давай рестарт. Показал. Человек мертв. Не, Чекольки, тебе только я. Я бачу только, кто там живый остался. Два живужика. Паша, Ну, пропоную. я и дед Максим, у нас все. пропоную рестарт. Бо Давай. что нам сидеть за вами глядеть? Давай, рестарт. Тады чекаем бяспечных дверей. Ну, хлопці, не это, Ты, думайте. да головой. я ничего не натискал, я просто присел. Нет, ты присел, и ты, пэўна, присел, тебе з'явілася F-ка. А трэба было ЛКМ натиснуть. А, не может быть. Ты натиснул Глядите, F, дверь глядите, открылась. что тиснете, хлопцы. Глядишь, что Потому что написано там. Слухай, ну Потому ён что пішов мы с просто, дедом бля. зашли цудовно.
Ідем. Ну, Лёша перший раз гуляє, можна натиснути все, що завгодно. Ні, треба було... Стоїть в третьому лінії. Треба було взяти, от ти взяв гэтую трубу, ось телескопічну, і треба було левой кнопкой мыши подвести максимально близко до дверей, але не F, і натиснуть ось гэты якраз. Ну, Давайте ще раз спробуємо. ЛКМ. Дед. Одразу йдемо направо. Here. Ні, Я я зараз- позишн тут, Ви все, падаєте. ми зараз Давай. поглядимо. Откройте другий поверх, я погляджу, хто тут, і покажу Блять, тобі. Йон тут. Що, ви не Йон будете тут, подходить? Йон тут. Один з гэтых. Боїтеся? Головне Не подозревання. Дед, доходимо. Заку. Hold LB to mirror under door. Побігли. Ну все, я гляджу. Тут розтяжка. Дед, я його вяжу. Talk to lead. Як я Я її не можу дістану? простити за гэта перешкоджаєш. Зараз прийду, покажу. Проходь, гляди. В левый бок. Угу. Чисто. Hold LB mirror under door. Чисто. Зв'язав його? Ну, побачив. Так, зв'язав. З правого боку. Хлопці, основний подозреваний... Ув'язнений. Ну, тут не так Ув'язнений. страшно, бо зараз флеш. Это. Гляди, підходиш до дверей, тільки нічого не натискай. Коли ти підійдеш, у тебе буде бачно. Прес Двері F to поглянеш? click і hold F to Ні, check. я шукаю Пік, гэты... гэта причинить. Аккуратно Secondary. натискаєш, ось я зараз натисну пік. Secondary Бачиш, причинилися Треба двері. проглядіти. І зараз Добре. аккуратно, вельми повольно ходи сюди. читаєш. Куди сюди? Ось Там так, до як мене. ти. Не спішайся, дай я тобі покажу. а Топ, потім стоїш, Добре. гляди, наводься на замок Будеш. дверний. Тільки не Бачиш, натисни є кулаком на F двері. to pick door. Так. Прожимай F to pick door. М, Один раз. Не Ты утримлюй, бачишь, просто F. позиции, Стоп, где я сижу, отошел. тебе з'явится И press гляди, F снизу to есть equip wire дрот в стене. access. Ні, я не Взяв бачу сів. дрот. Присел, все, поглядел, есть дрот, нема дрота. Угу. Ось. Добре, все, Ти отходишь. натискаєш F, Отходиш береш назад ножниці і робиш дизарм. Один Є і отчини. кнопки миші. Глядім. F натискаєш. Заходим по крысе. Я зараз зачиню двері назад. Я гляжу, з левого боку, і нікого нема, Забудь. я ухожу. Ти гляди, заходь Підійди на до правий ручки. бок. І тоді Чисто. з'явиться Стоп, пік. чисто. Добре. Так, ось, Ось всё, F to pick, так? Так, і натисни. чудово. Я б тут постійно з гэту ось пастку Зараз би поставив би. присядь. Ось гэта. І повольно Медвежа. не натисни на двері. З'явиться F знов на проводі. Тут чудово. Бери кусачки. Ідем далі. Ага. Йдем Саджики. далі. Просто на F може, так? Так. Угу. І Що, зараз готове? лівий кнопкою миші затискай. Так, блядь, где эта дверь, нахуй, ебаная? Научился? А, вот, все, Все. подошел. Зроблено. Ну, пішли. Ще раз. Подходим. Пик-дор. Так я зараз- це... Дед, Колесо присаживайся, будет. там растяжка, присаживайся, Чекай, дай наводься на погляжу. дрот, Хоча б. Усі двері наводься можуть на бути дрот. замінірованими. Контрол, наводься на дрот и разминуй. Це отойду на усілякий випадок, а то він ще ёбні мені. Прийму ще вугли. А де ти Отмався? бачиш дрот? Я не бачу. Вон дрот. Чи ти розмінував? Так, от, Ні, двері ні, з дрот. Ні, я не Один. шапав нічого. Отойди в таким випадку, отойди в таким випадку. Стоп, там міна. Осторожно, двері, там міна стоїть. Усе на місці. Можеш акуратненько її розмінірувати. Підійти до її збоку. Що, вольно, ні? Правда, мені чомусь не отримлюється так само дрот розмінувати. Ми все А, ні, все, розмінували. есть, знайшов. А, ти його бачиш? Я його бачиш. Розміновано. Сталося. Двері відчинена. Справа проход. Hands on your Справа head! проход. Це виход на балкон. Мертві? Ні, ми живі. Дед, Suspect is держи. down. Я живу. Дай секундочку. Я Ні. поставив клін, гэта на Сюди. четверть, там є така Ось, штука. бачиш, як граната у Dual двері. L. Ага. Ось, його можна Так, сюди бачу, вставити бачу. в угол. Мгм. Це Ладно, блокнот. на такому Я уровні не нажимаю. будуть. Ну, Добре, друзі, зрозумів. можна Далі. відбуватися. Гэта карацей клін, каб ніхто Осторожно. пройти їх не мог. Ну, ніхто не пройде. Дед, я Ага. гляжу З налево, ну, ти каб гляди на гэтай двері. двері ніхто не зайшов, так? Со спини. Так, ну, каб не обійшли. ні. Давай, гляди двері. Єсть, Ягор тримає. Ну, у меня Тримай только коридор, бомби я есть на догляжу четыре. двері. Давай. Ну, ти просто не брав їх. Ну, там і не є. Добре, добре, я зрозумів. Ага. Тут Дед, покінчу. ось тут дверь так само з розтяжкою. Спробуй відчинити. Мы вниз пойдемте. Пік, спочатку Чекай, не пік двор, спішайся. Ти зараз Ну. перевіримо. присаджуйся і у самий-самий кут. Ні, ось у той кут, который право. Дед, блядь.
Officer down, 8 of 10 right Notifying now. trailers. А Так, что здарылася? хтось тебе Ну, інжарить, дід- хтось іде. Дед не здолел. Не-не-не-не-не. Я инжард. Я криху ворухнувся, і воно просто вибухнуло. Secure it and keep going. Дед пройшов далее, чем... Балкон чисты. Кемлей, Тут трое дверей на балкон выходит, коли что. Яны могут быть заминованы. А вы сколько Могут. челлоу заклали? Мы ничего не заклали. Мы спускаемся вниз. Да. Блять, Гранаты я будь стреляем. джентльмены, что я могу вам сказать? А там не Да, розтяжка вниз? Покуль двери не отчиняем. Все. Talk to entry team. Medical assistant is standing by. hands up now. Talk. Drop to your knees. Good job, everyone. Roll in. Я не психанул, я кидал в эту флеху. Я нічого. Я не психанул. Ні в якому разі. Ну, короче, у хлопців поки що не отримлюється розтяжечки відчиняти. Так я У навіть нас не бачу для отримлюється. того. Ну, ми нормально. Просто нам. треба Так, поглядіти, ми як вижили. вибуховує. Просто треба було один раз вибухнути, щоб зрозуміти, як її натискати. М-м. Не зрозумів. Ні, дід, Пожар- ти у бок, ось з того боку, якого відкриваються двері, ось треба у його садитися. Сядать, ну. Так я до його глядеть підповзав, на дрот, гляді. І глядеть на дрот. Ну, а головне, ну, не пересекши эту лінію двері. Яка проходить. Ну, короче, не, нормальово. Ми з дідом на гул вельми цудовно зайшли, ми одразу головного саспекта, блядь, заложили в сраку і у кайдани пов'язали. Ну, ми зато навчилися двері відчиняти. Льоша Ну, навчив. а ви Льошу навчили, гэта добре. Ну що, мегабайти і гігабайти. Ну, давай ферму пойдем шукати і стрим поглядим з нами. Ну, так там, погнали. Ну, стример, Дякую за фоллоу, шановне, дякую. все. Дякую. За фолл, діду Хлопці. Максиму, дякую. Дякую, Вельми, дякую. вельми простий компаунд. Заходим, глядим, доглядаємо, потім штурмуємо. На третьому поверсі головна квартира, яку треба заштурмувати, будуть пчели відстрілюватися. Головне, кидайте більше гранат. Ось особливо берите флешек достатково, і все у нас буде чудовно. Я навіть додаткову флеху, мабуть, візьму замість себе. Пухляш мусить вижити. Жирний, так. Тлустий повинен вижити. Майкл Вільямс, коротше. Так, там є. Ну там два тлустих, один і Піс Дюк, і другий його старший брат. Піздюк. Ну, коротше, лепше там, не там сподіватися. це правда два Без Піс причин. Дюка. Поглядели все у гэты брифінг? Да, Як то відкрили виглядає? таб, поглядели, хто як виглядає. Ну, не натискається цивілін суспект, меді нічого не натискається. Ну, у Ну, мене так тільки само у першій таке місії буває. А у було. вас не працює? Ну, Ну. воно лагає, подлагиває огульні, буває таке. Ну, карацей, гэты такі больш дарослы, як Павлік кажа, піс, дзюк. Ён, карацей, пухлы і такі з фрызуры. Яго арыштаваць трэба не забіць абавязкова. І цывільныя гэта усе маці яго, брат, не, гэта малы, не, там- майцы Марадоны, по-моему. Так. Ну, вось. Єсі. Ну, карацей, не дзівіцеся, калі што тут пабачыце. Тут, ну, тут лор, канешне, ўсё даецца праз місію. Вогонь. Штукенцыі. Нехта не націснуў адзін. Хлопці. О, все, не чапаем, нічого більше не чапаем. Так, я во всіх собрав, блін, ГТ плюс бали. Сподіваюся, що во всіх. Хто за плюс бали? Ну, за трансляцію. Інлайн. В домані, короче, в домані лепс. Не разумею я. Ну, гэта поінти каналу. А, тебе Лудоман. Лудзіць. А Бал. я... Ты після бала, пэўна, зляцеў твой страйк. Чи за ўсё? Не, не зляцеў? Ні. А, ну тады добра. Я просто Павліка учора не Было. задоўгі. Я хацеў выдаліць паведамленне. Лепус вырашыў даць чапалах.
Кардинально решу питання. Ну, Ну і розбаню, покуль знайшов, як ні, його розбаню. все нормальово. Так, Talk reporting. There ну may be что, one хлопчики, or девчатки, multiple есть active боковой users заход, on есть site. центральный Move quickly заход. and clear the area. Мы с дедом можем пойти по боковому, вы ходите на центральный. Ну, Потому что пошли. мы с дедом... Не, мы с дедом с Долем заштурмовать одну хату сбоку. А, F3. Слухай, Лёша, ты у такие дебры геймплею зашел, мы, бля, ніколи не были. Дед, вот. Так, бачу. Погнали. Так, контакт спереду, это цивільний, хоча за все. Цивик. Цивільний, хоча за все. Ба. Ні, так это Дед, цивільний... справа, квартира, Роздався. отчиненная. Там будут энеми. Глядим, кричим. Я кидаю флеху справа. Бачиш кого? Білков, не трать. Покуль не Дед, бачу. спокойся назад. Я закидываю. Хлопці, тримайтеся, Отходим. там можуть бути. Дед, заходим. Кричим, дед, кричим. Дед, справа, гляди. Давай, беру правого. Добре, вяжи їх, вяжи. Я рушу наперед, глядіть, щоб мені зверху ніхто не накрив. Дед, молодчина, одразу палахав. Suspect is restrained. Я нічого не стискав, це він Союзовий, я йому сам. скажу, Ініціативний що такий. сюди. Так це ми тут не Прикрий зовсім мене, стоїмо. пожалуйста. Чекай, Можна хвилину. буде... Так, ви не спішайтеся, ви поверх. Дед, стоим. Там у комнаті. Заходим. Я прикриваю тебе з этого боку. Ось у этой комнаті хтось є. Talk to lead. Secure it. Keep going. Зараз Де ми ти все зайдемо, знайдемо. Важливо, все, є. Дед, Так, третій поверх. Сонечка. Третій поверх. Третій Это поверх. цивик. Я побіг. Лазема. Давайте. Що готові? Custody. Ну, він сховається. Все добре. Ладно, нічого страшного. Йдемо наверх. Чесно. Всі йдуть? Так, там ось тут. Чекай, там справа хтось руки. Hands up! Drop to your knees! А, це наші. Це наше. Налево? Налево тупичок. А, цивик. Давай, прикрию поки. Поверх погонять. Я піднімаюся на третє. А культ зачищаємо Дед, галереї. ти бачиш кого-нибудь? Не, пусто поки що. И они были над нами были. Гляди вверх. Ходим, дед, ходим. Нічого не бачу. Я поднимаюсь. Судом. Hands on your head! Ми забралися. Так, хлопці, я гляжу вот- на опасну я двері, квартиру, я ви їх знайшов. зачищаєте іншу квартиру. Доглядайте акуратненько там. Дед, ти бачиш мене? Turn around and stay Так, still. ти за мною. Don't you fucking move. Дед. Угляди в эту квартиру. Давай. Олег, отойди крыху в бок и стоим по Talk to anybody. Я попробую доглядеть її. Олдскул, вітанки. Покуль що і делать ледь. Enemy, автомат Калашникова. 12 годин. Далеко Просто от прямо? виходу. Далеко від виходу, так. І он, ну, в покої, про коридор. Ну что, сбивать сады или что? Ні, чекаємо хлопців, нам потрібні флехи і до холєри флешек. Так, Хлопці, як у вас розпробую справи? мапі. Чого? Тебе кажется, на скором валить олдскул, як звичайно. Move on. Тут є Ей-ей. розтяжки чи ні? Ні, Ні, тут нема. У нас за дверями є ворог. Може подойти до нас? Так. Здорово. Ні. Ну, коли я не відчинюсь, я його одразу йобну. Так, все, зачистили, вмертаємося. Хлопці, Ну що? готові там? Пенсі, ні. Ой, я Кудись ті? щось букаю тут на тій мапі. Пошлітель виходить, ось так. Давай сюди. Ой, нічого кровності. Сюди. Готуємося. Готуємо флешки, леді джентльмени. Дед, отчиняй. Дед. Давай, бей. погнали. Не забиваем, флехами закидаем. Забиваем флехи, Не забиваем. кидаем флехи. Ебало у них.
Слева у туалете могут быть. Хлопцы, аккуратно, глядим слева проход, глядим справа проход. Взяв, тут аргентинец. Марадона арештований. Чехтуєн. Trailers en route. Давай, на колени. Контакт некий. Мне скончился флеш. Trailers inbound. Вяжеш гэтага? Вяжем. Макс, я ж одного. Trailers inbound. Ой, я його взяв. Все нормально, працуем. Ти не по тим пайшов, добре. Держите пусто. Trailers en route. Ти покой пустити, ні? Пустого шукаємо цікаве. Пусти чварт. Так, нам треба знайти журнал з чироткою і те саме. Trailers en route. Що за музяка? А ось стрим з нами недзе тут. Тут стрим-хата, короче. Ні, там чисто, там на чисто. стримхаті є. Там нікого немає, але тут є те, що нам треба. Мені подається, я знайшов. This is talk. Не Secure it то. and keep going. Плюс soft Element, object. this is talk. Forensics is standing by. Юцо. Ось стрим з нами, гляньте. Хто тут? Апошній поверх треба зробити. Чуєте? Ну, десь і тут, но де? Тут я тебе веду зараз, ось за мой лазером іди. Ідіть, хлопці, Кажуть, ідіть, нам хлопці, стрим. сюди. Хто ще не поглядів стримчавіч? Хто не бачив стрима, з нами, там у коментарі справа, можете почитати. Стримчат. Дед. Ага, пришпілено. Так, короче, йдемо. Ходим. Хоть. Дед, все, ось, у нас будет совместная фотка. А, усіх? Давай залезем у кадр. Ну, залезаем, все, становимся. Де хто? А куди глядіть, де камера, алло? А Во. ось она. Во камера. Не де тут. Во лазер, Ось. во. Ліхтарик. А вона не Лена, засвічується, до речі. Есть? А Лена так... Во, все влезли, глянь. А, нет. Четыре. Кто не улез? Я не улез? Я спереду сяду. Дед. Три. Кому Уся? мы не А, за мной кто? Ну, короче, улезли. Во. Сука, спецназовці. Дебилы. О, а ну, Дорвалися до слави. Ходім, там апошній поверх треба, мабуть, залутати, ні? Не, мне подається, мы все залутали. Мы с тобой, дед, коли зашли, мы знайшли soft objective, и тут я прожав, і Лепус, ти там на стримі ж так само ж був некий soft object. А, чекай, я не читав нічого на стрімі. Ой, які його кастомна яка зборка у чела під столом. Холера собі водянка якая. І дві відеокарти стоїть. Лепас одразу по железу пішов. Тільки не почни це саме. Лекцію по железу? Ні, не до колупа. Лекцію по железу можеш починати коли завгодно. Это такие кастоми. Приставочку всякі розні. Так. Доллар горить, забивай. Не, Нема мне тут подається, такого, ми ти все що? оформили. Ну так, тут взяли тільки, слова. слухайте, на балкон вийти засталися, там чисто. Ну, матір. У квартирі. А, я не знаєте, Стрик. у яких ДНД гуляють, так. Веселі чели, чому? Глядите, який у їх буп-туп єсть. То есть? Телек буп-туп. А, Так, буктуп. мені ще одної двері буктуп. треба винести. Шкода, що Є. картинки не генеруються всі статичні. Да, от Battlefield вон які намальовані. Ну, такі, як Battlefield. Веселая квартирка. Не, А, слушайте, я не понял, how I can serve you, Master Sam. Talk to element. Майндот, Good привет, job, network. everyone. О, Roll in. гляньте, Майнджот. Отсылка на наступную миссию Майнджотовскую. Так, бачите? мається. Ну, хлопці, Де? ми лепше. Ну, Old school, ні. По-моему, наша тима, мы тут забылись, коли мы загинули опошний раз. Ну, не лічачи неудалих спробаў размінаваць. Жудость. Old school, але ж ти жудасний. На що ти такий? Не, агулам ідем роўна. Элефант зрабілі.
Нават ацывачку атрымалі там таксама. Так, ўсё шлюку добра. зрабілі, ну. Можам схадзіць на гэты самы на Wild West, там дзе надо гэтых мексаў пакласці. Там нас якраз 5. Зямлёй, который? Ну, Чекі. падземный. Так. А мінулы раз не атрымалася Гэта ж гульня. А мне, карацей, трэба будзе аднаму ўсе дзверы прабіваць. Вось вы нічога не хапаеце, не чапаеце, толькі ходзіце з валынамі. Вось тады О, ўсё то у тебе адпачынак увечары. Ну, такія ўмовы гульні. Тыпу, калі хтосьці пачынае локпікаць, Як ля то пост ляжу. збіваецца ўсё. А, ты прачытаў гэту умову? Ага. Ну, я прачытаў, што там у каго якія праблемы былі, як там усё срата ішло, не ішло. Дык тады за Паўлікам будзем усе тады пайшлі возьмем сабе рэвальверы. Ідзем, бярэм рэвальверы, паніжаем колькасць набояў на асноўнай зброі там до 0, ну, да единицы, і бярэм 357 магнум, больш нічога іншага не бярам, нічога. Толькі пакідаем магнум. І на яго набіраем зброю, і нічым больш не карыстаемся, акрамя Night Vision. І нават флэхі не чапаеце. Так. Заходзім, замест пісталета бярэм 357 магнум, і ўсё. І паставце на яго лазер-поінтер, каб вам было зручней. Так, гранаты не патрэбныя. Нічого, не, гранаты можете пакінуць як ёсць, просто амунішн для асноўнай зброі скидываеце і ўсё перакидываеце на пісталет, ну, на рэвальвер. Можете GHP набіраць, гэта экспансівачкі. Так, кажаш, Усе лазер-поінтер ідуць, ёсць. усе на месцы. Мы берем гэты, что там? Рэвальверы, толькі рэвальверы бярэце. 357 магнум, самае першае. 357, так. Revolving gun. Так вы основную зброю все равно ж взяли, не? Не, дык... На асноўнай Та зброі її до не нулей скинуть. скидываешь. До нулей скидываешь. Ну, до нулей ці до одного скидываешь колькасць узброєння. Как скидывать? Там под heavy армором есть munition slots, и ты просто переключаешь колькасць. Не, а зброю ты можаш переключацца, калі пісталет Ну. абіраеш, там написано primary ammunition і два типу патронаў AP і Вось. GHP, і потым І sidearm ammunition. Ты sidearm, просто вось. стрелочками праймеры заганяеш у 0, а сайдарм заганяеш до максимума. Мясцовага. Все на изи. Это мы берем просто что? Берем магазин? Только магнум. Толькі магнум і максимум. Только под сайдарм набой берешь, и все, больше ничего не берешь. Так там баланс треба, там есть GHP, а есть GHP, AP. бери GHP, там... Все 7. У мяне АПшки стаяць. Можешь АПшки брать, что хочешь. Яно, ну, по-моему, гэта не тое, за чаго можна заганяцца на нашым Ну. уровні. Мяне тут олдскул, як д'ябл падбухторвае забіць мясцовага когосьці цывільнага. А, так на огул без проблем. Калі кажа, што ён будзе скуры цямней за звычайнага еўрапеоіда, то тады $1 закіне. А чаму? Что? А чаму з револьверами идем? Ачыўку ўзяць, дасягненне атрымаць у Steam. Шилки. Все или отшивки? Это ведаешь, як у гэтым мультфільме «Виспа скарбу». Усьому віною грошы, усё зло. Паладзін, у чым асноўны сэнс гульні? Слухай, не ведаю, па ідэі нават. Але, типу, які там є. штурм, так. Захопліва і абязброівай. Вот, ну, реінкарнацыя Слот-симулятор. Слота 2005 года гульні. Там, дзе трэба было арыштоўваць, не забіваць, а именно Ну, ці Door арыштоўваць. Kickers, наприклад. Ну, все одно, типу, Rust гуляємо Belt, за Павлік? групу. А? Rust Belt? Это мапа. Rust Belt. Усе рэвальверы ўзялі, праверылі? Так. ВРВ Что, тебе назвали уголовный- нормалёвым чалавекам, чуеш? За тое, што ты не супраць. На $1 размяняць. Олдскула, ты Короче, падпісаны зараз- на ВРВ канал, дарэчы? Да, подписывайся. Будешь 1001 подписал. Ну, мы сёння на стрымы акурат размянялі 1000 Ну. чалавеку. Ну.
Пан Лепус подсуетил меня. Ну, Я просто Подсаппортил. хитрый белорус. Ну, всё, Нет, так я подписан на других был аккаунтах, а у меня еще один был. Я просто яго сёння заходзіў і выпадкова націснуў пошук паўлікава канала, каб скінуць ссылку Джоку у гэты. І такі гоп гляжу і не падпісан. Ну і Па падпісаўся. ідэі трэба грабіць і ў кааператыве. Па ідэі гэта тыпу рабоўнікі банкаў былі, правда? Ці штось Ну такое? так, другі там некалі быў. Зараз трэці, але трэці нейкі гаўняны. Паладзін, Ой, выбачаюся, я толькі гэта Не, глядзеў, як іх называюць, цізеры, правда, пра якія пра гульню распавядаюць мульцікі. Трейлер. Толькі гэтае. Дайце спасылку, а ты націсні, калі ласачка, на ягонае імя, вось, у тайтле гэтага стрыма, і будзе табе Я там шчасце. ёсць. Але ну на Ютубе шукаць. Ну, на ютубчыке, на ютубасіке. Я магу ў чат штось сернуць там. А ты казаў, дарэчы, пасля 1000 падумаеш наконт стрымоў, тым больш у цябе і машына-то ёсць. Так. Дык всё, што там, пора, калі ўжо пора, будуць пора. твае стрымы? Час. По туталвару. Па Таталвару. А дарэчы, Раліф пастрыміў Таталвар, як абяцаў, ці Не, не? ён не яшчэ вінен. Ну, ён яшчэ нават не аб'яўляў перамогу туталвару. Там яго штосьці здарылася. Ось, я ў чаце ютубаўскім напісаў. Ну. Ты калі трэба, то зноўку маякні. Калі Бярэм? трэба закінуць, бо ў мяне 30 000. Не. Our negotiator Трэба. just Хлопцы, lost бярем contact with the suspect. secondary They are armor, angry револьверы and і volatile. вырушаем. You are go for entry. І не міняем іх. Да? А давайте І заб'ем не того, Не хто першы міняється ні ідзе. ў якім выпадку. Толькі я буду хадзіць адчыняць вам дзверы, вы нічога не трогайце, просто з рэвальверамі ходзіце. Гатова. Всё. ВРВ готова. Все падпісана. Лепше. Хлопцы, заходзіце ў сарай. Так, чалавек. Гэта мул, гэта цып. Ой, блядь. Походил, постріляв. Живы? Тебе можна? Не, меня завалили. Notified. Е, There's enough red tape as is. Control yourself. это что такое? Тобі ви You're почали. being actively monitored. Remember, Что за шельма серед нас була? Старт. По кому вы палите? На хтось нас там Один по завалив. одному. Да зараз буде все. Там просто і... Турканулі. Ну, які сенс, калі галоўны наш павадыр забіты з самого пачатку. Зрабіть усё без яго. Що такое? Совесть-то Треба ёсць. Ну, тоді один ачивку не тримав. Да, пофіг, погнали. Зараз я просто буду акуратніше йти. То я думаю, уже Ой. полетів. Ні, я просто бачу там цивік, а я потім згадав, що там є, типу, ще проход. Talk Ось, reporting. подрубайте Our там лазери, negotiators все, just що вам lost треба, contact і with the йдемо. suspect. They are Тут angry можна and натовпамуться, volatile. можуть You там are go 2-3 for entry. чоловіки ось прямо пройти і Чекаю, глядіти наперед. а гэта реально, што вось яна сцяна паміж Амерыкаю і Гішпаніяю, ну, ой, так, Гішпанія, так, Мексіка, і да. вось такі будынак стаіць каля яе. А, так. Private property, брат. Ось там. Ну, А ви на там вас що валили, акуратні. він же здавався. Это не я зараз. Я нагул не Отдыходим. Отдыходьте. Так, стіна. Лепо справа проход, може там може. Осторожно, там за машиною стоїть. Ось, осторожно. Да ми зараз його йобнемо. Get down! I want to see hands up above your head! Please, get down! Don't move! Get down! No! Police, get Ой, хто там гранати? Я Не скажу, вона кидайтеся. пішла. hands up! Это. Police, don't move! Тут розтяжки можуть бути? Не, тут не буде розтяжок. Entry team. А чому тут гроші валяються і нема ніякого репорту про їх? Нема, на паспорти тільки є репорт. Вот цілі торби. Цілі торби валяру. Горіли пройшли, хоча. Там ворог. Флешки кристали. Ні, там, по-моєму, навіть і флешок нельга користатися. Ну, короче, давайте спочатку. А Night Vision можна користатися? Так. Ну, для умов. Все, заходим. Так, хлопці, паспорти. Все, вяжем.
Notifying 10. Так, ще цивільні Ти виліки. перев'яжеш. Так, все чудовно, хлопці, усіх цивіков ми забрали. Зараз не загинать. Все, головне не померці. Куди далі? Подиходьте сюди, сюди. У тунелі? Спускаємося вниз. Так, Тільки осторожно, зараз може черга прилетіти. браво тім, going в дар. Make the Він mistake каже, on every прикольна team пришпільна with гульня, але ж 100 злотих коштує. Гэта на знижці настільки коштує. Don't move! Так, двоє у правий тунель, остатнє у лівий Вона в тунель. Польщі, до речі, коштує не там. Я йду направо, хто-небудь зі мною. Я з ліптем пишу. Бачу я не бій. Hands up! Get down! Треба камеру глядіти. Keep your hand down on the ground! Гранати шпурляються. Hands on your head! Справа Ні, чисто. я Hands не up перший above your head! шпиляю. Put your hands up! And police, don't Ні, move! кажу, шпурляються гранати. Все, заміжуся. А де Єгор? Тут? Двигаємося. Єгор, ти де? За спиною. А, все. Упаковуйте, упаковуйте. Stabilize them and we'll send EMTs. Що робити? Hands up! Упаковуйте. Не забуваємося в'язати забитих. Макс, Там же. гляди. Так, тут можу. Осторожно, осторожно. LSPD, don't move! А, Макс, гранати погляди міга в користати? центральні віри. Паша, Мені подається, що так. бляха, я ж кинув гранату. Я не хвалюся, давай хоч поспробуємо хоч ніяк, мабуть, хоч хтось це отримає. Get down! Так, хлопчики, мені похуєвіло, Дві двері. але я живий. Пан Лепус. Проходим. Element to talk. Talk here. Medical assistance is standing by. Все, рухаємо далі. Так, Хлопці, наша рухайте. Ми зліва виходимо. Глядите. Лазерами підсвічуємо один одного. Бачимо. Get on the ground now! Кричим, стріляємо. Хлопці, не сором'ємося. Hands up now! Hands on your head! You see those hands? Police, I want to see those hands! Там справа хтось і стріляв. Це я, свої. Notifying medical. Свої. Добре, заходимо. Упаковуємо лохов. Got them all zipped up. Дед, ти когось за 200 уже? Ну. Молодчина, все, тебе винны доляр. Готовимся. Отчиняются двери, заходим по крысе порося. Ліва чисто. Справа. Идем доглядаем. Дед. Тут когось і чую. Минус. ранений. Я Назад. шмаляють. Шмаляють через двір. Загибаюся. Отходь, отходь. F-ку тисни, F-ку. Коли ранений. Talk to element. Temps notified. Свой. Дед пошел там. Talk to lead. Так, коридор Medical чистий. assistance is standing by. Вони хитрі, стріляють по ногах. Чорт, Ну все, я вже майже що загинув. Нет, Ну так ты ты это живые ще. головное. Это головное. Hands up, do it now! Добре. Так, мені треба до вас подвести ніяк, хлопчики. Hands up, do it now! Ви один другого бачите? Я Ну сподіваюся. ми разом Ні, ідемо. я дійшов. Так, стоп. Згрупуватися всім треба. Так, ми Давайте спать- упокойчик Я центральний Ранений. бачу, варіант. бачу лазери. Чому вони так говняно роблять на імена? Я Один помню, туди, Правого мабуть. боку. Ладно, рухаемся. Рухаться. Макс, гляди, что там як там. Все наши. Я сподіваюся, наші живі. Добре. Hands on your head, do it now! Raise your hands! Now, hands up! Don't move! Тут осторожно був забитий один, може ще є. Put your hands up! Тут два EMTs and полезла, trailers are хлопці. standing by. Ну так ми двох і вирішили. Hands up! Down on your knees! EMTs and trailers are standing by. Рухаємося. Ні, хлопці, этот тупик нам назад треба. Ми Давай. нікуди не прийдемо, йдемо назад. Так, у мене тут Ти там якісь ти теж там пошел шмаляють. воевать? Отдыхать, Ну так, Сереж, так. отдыхать. Добре.
Виходжу, Жадана чекаю. так, каб ми тебе бачили. Я вас чекаю. Ти у головної двері прийшов, ну ти молодчина. Тут не виглядає головної двері. Ой, Опс, стріляють. ляжем, відпочиваємо. Ти відпочиваєш? Так. Lead, this is talk. Забили? Хлопці, Ой, блядь, откуда? Леша, пошли. Откуда стреляли? Потому что Минус. мы зробили не так. Леша, вяжи його. Entry team, this is talk. Notify. Хлопці, там як? Пішли Ви сам живете? Сезон. Хлопці, ви живете? Откуда он стрелял? С проходу? Хлопці, зараз буде. Так, все з проходу. Блять, і мене пристрелили, ёба в рот. Ще один лежить. Давай, пан Хмарочос. Марачос, давай, за усіх. За нас, за вас. О, Ну ж так. Один Загибаем. стрелял, а вы не... Живите. а вы Там не еще могли. буде один. Не, уже все, Mission комплит. А, Лепус, подойди наперед до бота и за рекорд. Все, Там лот. Всех треба знайти Что правильно. Так. Ну, короче, не просто. Что мне дренно. Нет, F прожми. F чисти. This is talk. Talk here. Марашос, Човен зарепортись. Все. Судов. Не, хлопцы, нормально. Нормально. Але ачивки нема. Я чука. Есть ачивка? Все дарма. У меня была чука The War просто. Все, хуйня, Я давайте один. по новой. Перший крок був так. Что, ще посходу? Так. Только давайте без спробуємо. гранат. Ну, Ні, тут- шановне, мені вже треба тікати, уже ж початок 10. А, ну, таким випадку, ну. Ну, давай тогда. Там Ну, ми можемо величезно вам так, дякую. Ви так, може, ви і може що протягуєте, що вам там? Ну, Не, я так само ж, я ж это сімейний. все тоді. Не, добре, що хоч сьогодні собрались, Ну добре, да. погуляли. Мені сподобалося, просто я ще думаю потрениться трохи. Ні, ну, так нормально, Ну, можна я заходити разом. в сингл Ну, ще гейм і так. тренитися. У всіх так отримовується. Negotiations Ні, так have файно, fallen apart. ні. Move to secure the premises. Suspects are Сподобалось highly тобі? volatile. Ну, тут головне ще ще можна групами ходити, мені здається, що 5 шалов. Ну, Як це то- Чоловік один замало? дев'ятьох. Не одні двері. Это хаос, коли 9. Не, слухайте, видите, чекайте, я скажу, що це. Можна просто буде, ось тут бачили, локальні чати. Можна буде зробити, може бути, Во, з локальними чатами буде пришпільно. щоб один другому не спамить УТР, бо це, ну, справді, складають і голос собі. Один. Хто його трапив? Ми. Hands up above your head. Усі стріляли, хтось ці трапив. Це що, проходимо місію чи ні? Цивік. Так, рухаємося. Головне, Що це ж тірівку, не забивайте. нічого не юзайте. Ні, ніхто не забиває. Вяжите його, вяжите. Hands up above your head. Stay put. Бля, курва. У дверях стоїть. Осторожно, не висовуйтеся. Жалко нам. Hands up. Ні, ну зараз я розумію, що Trailers Mission inbound. Wild West, що Talk ви to entry кажете. team. Proceed with your mission. Макс, рухаємося далі. Я тут ще пригожа зброя зроблена, Proceed with приладовка, вся, шмурять просто. Коли ти стріляєш, Так, тобі там всіх барабан пов'язали. крутить. Хоч Ну, повертались сподіваюся. обратно. Ну, щось пов'язали, здається, з нашого боку. Ні, ти хто справа. Блять, енімі, мама. Дід, врятував мене, дякую Богу. Talk here. Medical assistance is standing by. Судовий. Прострелив мені ногу. Паскудник. Паспорт зробили, Get down. I want to see hands. Пашпорти зарепортили? Які я пашпорту ще? Ні, так, зарепортили, Лепу зарепортив.
Ну, Вы ходімо, можете катакомби. поглядеть на Санта-Муэрте Сантиссимо и можем рухать. Chem light. А, стоп, а мы цивика усіх знайшли? Потому что насувает. Доходим, дайте им LSPD, hands up! Все, нормальово, живем. Рухаем далей. Давай, гляжу. Suspect is down and in need of medical. Medical assistance is standing by. Блять, повяжите його хто-небудь. Бо у меня щось... Да, лагало. ён щось і не вяжеться. А, все. Торт ебаный. А, все. Cuffs are on. Все, идите. Макс, идем. Самое справа. Назад. Снимаю сцену. Now, put your fucking hands up! Давай, гляжу. This is Talk. Notifying morgue. Так, я йду, гляжу, там звичайно є один чел. Головне, не подоприте мене випадково. Get down on your knees! За дверима. Стреляйте. Цивільних тут немає. Lead the talk. One This is suspect Talk. down, requesting immediate Notifying medical. Thames. Ну що ми тут? Я уже просто коцаний у хлам. Ні, так все, йди у другую чергу. Не ходи першим нікуди. І все. Ми забиваємо? Не, у всіх, кого бачите. Ну, Element to talk. Назад. блядь, Requesting immediate Thames. отъехал. Откуда тебе отъехали? Справа. Я його забив. А, вот свой. Entertain the talk. Не. Suspect is breathing Не свой without забил, consent. там Thames другий чел notified. забил. Так, О, а я можу у Паші забрати? Так. не, на жаль, не. Так, я вирішив Трохи питання. зарепортив. Ні, нічого, тільки репорт. Подстрелили того Давайте, хлопця? хлопці, віру Мені в вас. питання, але я вживу. Lead the talk. Lead, Suspect this down, is Talk. requesting Thames. Make them stable and proceed with mission. Давайте, хлопці, я у вас вірю. Вони тут такі незговорчиві, я б сказав. Ні, це ж, ну, картеліці. Меня забьют. То понима. Назад, Макс, давай я сперва пойду. Ну, Давай. Кажи, що мене заб'ють. Почихну зараз ногу. всі на місце, Льоша, ти вирішив з нормальової зброї ходити. Будь здоров. Всі? У стресі. Перхопил. Нормально. Леша, возьми пистолет. А, взял? Да, Я- ні, я Льоша, хз. Так, там. Походу, А, тільки тут з гранати ботами ж нельзя працює. використовувати, так? Ну, Кабачилка ні, була. Ні, не треба. Так, а гості чую. А, ну это той покойчик, де завсюди тут. Усі на місце візьми револьвер. Нормальну зброю ти маєш в виду ось гэту? Автоматично. О, а ніколи. що вона не працює, нічого? Ти жми, блядь! Льоша, що? Я не працюю. Хто у тебе не працює? Револьвер візьми, переноси. Так у меня был этот револьвер, я просто не разумею, что. А, так у меня нету зброї набойчиков. Ты меня только что с пантелику сбил, сказал, что... Notifying trailers. Ну, что ты... Сей, іди. Усіх забей. Нікого Я не- уже все, я Всіх. забил сам. Будь осторожным. Там
проход далей, ты выйдешь в уголовную комнату, там будут з розных направкаў Двери тебе зачинены. страляць. А як их открывать? Я когось і Блядь. Одышоў, адыходзь. Дай мне тебе посмотреть. Тебе не стреляют. Все на месте, руш, на первом. Блять, кончились я думаю, набойчики. что это такое, мне подтиснул. Выходит шал, набоя нема. У нікого не набоїв нема. А чому у нього набоїв нема? Перезаряди, R нажми. У мене набоїв нема. Як ти так намучив собі, хлопчик? Що? Набоїв нема. Основную зброю, Лёша ж мені інших випустив. варіантів для тебе немає. Де набої? Ну, капец. Ты застався один, походу. Чи я Не, Макс все зробить. Макс. Да у меня нема набоя, алло. Все, крути на F. Ну, де набой? F. F. Drop the weapon! Hands up! На Б там можна. Подержи його. Get down! I want to see hands! Хто Жуть. забрав набої? А чому набої скончилися? Мені подається, я не витрачав стільки. Узі ще лежить, Так, бачу. Узі. Лежить ще, это взяли? А, все, взяли. Бранкордер to chaos. Що ти ржеш? У тебе, у тебя Рогатун. самого не осталось сделать. У мене так само не було. Так, все. а їх може Бачите, не там- обновлять А може ви не треба набрали було, їх? що? Мне подается, что мы вам так херово потлумачили их набирать, потому что я хз. Там же. Так почекайте. Спочатку раунда не автоматично не набираються? Гены обновляются, вы походу, обоим не взяли достатково. Ну так, мабуть. Він далеко стоїть. Може, нож есть? зброю, бере свою, є. Так встановлено нема. Так само. А, ты... А ви, бля, як ви сходили, я хз. Може ми по банкам стріляли Кричи, кліше? кричи на них, кричи на них. Бля. Objective failed. Ой, Entry team, Забили. fall back and await further instructions. Але ж ён паўзе доўга. А чаму я не можу падскочыць хутка да яго? Запятились в конце. Хто скрав набої? Мы просто не взяли, кожную миссию треба обновлять. Дивіться на те, Треба що кожну тут місію відбувається. обновляти, треба просто у лодауті наклікати, щоб було до холери набою. Ну, треба показати, що ти это, нервуєшся. Ну, буває. Ой. Слухай, тут так само, перший раз зайшовши, шмат чого не зрозумів. Обосрався 10 раз, 100%. Було. А вот до этого я не веду некоторых речей, як за тим локальним чатом. Так, добре. А що-нибудь древній F є ще? А что, ложь? Что Нет, есть? F это самое гениальное. Добре. Ну тоді добре знати. G, F, G, ну я ни разу Так, не... давайте ви покажете, як набої набивати, і ми можемо тоді з Ну, Максимом пошли. ретироваться. Так, я разлучаю нашу трансляцию совместную, Ну, да, выходим у headquarter. потому что пойдем у рейд только. Лепус, ты будешь стримить или не? Не, певно уже. Я уже Уже сегодня... нет. Так, кто у нас слухает до холера? Что стримить? Люди у нас по вечеру Найм завсёды. Ревен стримить, Багет. Рейвен, Люсик, Лепус, відомо так, Михасик, Вожик. Давай до Рейвена, справді. Вожик нечто стримить? Вожик это інший Вожик, это український фіфер. Хлопці, ідіть сюди. Ось, відчиняйте F. Ні, Там так у тут вас все на добре, рукаві- тут все добре, А. просто в мені... У вас накликано, ось, сайдаром GHP, там... Я зайду ось, далі. Та. Так, А ти, шановне, мабуть, давайте, після кожного я з пострілу Дискорда так само звалю. перенабивався? Добре, Може, я Макс, великий. Може Дуже так, більше може дякую, те, що так. ти Тому просто... що гляді, Давайте, ти шановні, коли нажав радий був погуляти. перенабитися, Ён у револьвер Усё, скончили. На гэтым мы таксама будзем кончыць. Вось, а потым уже разберемся, што да чаго, куды і чаму. І каму, адпаведна. Добре, да Ревена зараз пойдзем у рэд, а вам усім велічэзны дзякуй за прагляд, за вашыя падабайкі, падпіскі і ўсё іншае. Так што побачымся заўтра на новым стриме. Усім пакуль.